Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kya mbee nĩ kwamba kwĩtya ũekeo nũndũ wa ũselewa o vanini, na ĩndĩ yu nĩtwoka nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. O tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa, twĩkĩte kana nĩtwaneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee mũno kĩwanzanĩ kya kĩũteti, tũkaneenany'a tũkamanya mwolooto wa nthĩ itũ ũendee ata. Ũmũnthĩ twĩ wakyumwa wa matukũ 8, mweinĩ wa kelĩ, mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu. Na ũndũ ũkwona kĩoonĩ kwaku nĩ kana ũneenany'a wa ũmũnthĩ nĩ kũthayũũka kwa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Na ĩndĩ ngwatanĩo ĩno ya Azimio ĩnonekaa ta yakwie. No ũlilikana ngwatanĩo ĩsu yĩsyawa twaĩ o vaa ĩkũmbĩnĩ, twaneenanĩsya ĩũlũ wayo, twathi ũsakũaninĩ wa 2022. Ĩtina wa kĩu, ĩtina wa ũsakũani ũsu, twoka twamĩneenea kĩkw'ũ kyayo kyaũ. Na yu nĩtwoka vaa ĩngĩ tũneenee kũthayũũka kwayo. Kũthayũũka kwayo nĩkĩ? Nũndũ kyumwanĩ kĩĩ, President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama nene kana council ya Azimio, nũtongoesye ũmbano wa NEC na metha mayĩka mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi. Party leader ũla ũnatwĩe vo nĩ mũtũtia Raila Odinga, nĩwe waĩ party leader wa Azimio kana mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu. Na mawalyũku ala meekiwe nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwe ũnyuviwe ta party leader kana mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu. Mawalyũku angĩ meekiwe nĩ kwa mwandĩki mũnene kana SG wa Azimio, ũla ũtwĩe vo nĩ mũnini wa ala, kana nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ nene, Junet Mohamed, etha aivetangwa na kwekiwa mũndũ wĩ Carole Omondi kwĩthĩwa nowe SG, na ĩndĩ Philip Kisia nake nĩwe executive director. Kwoou mawalyũku asu meekiwe nthĩnĩ wa Azimio nĩmo maetie kĩneene mũno, nũndũ atongoi amwe mũno ala me ngalĩko ya ODM ta Junet nĩmeethĩiwe maileana na ĩtambya ĩsu, mayasya bado Azimio kĩmĩao ve document ĩla maandĩkanie kwa mũandĩkĩthya wa syama sya kĩũteti ORPP na Kalonzo na nguthu yake mainaatĩĩa mĩao ũndũ vaĩlĩte nthĩnĩ wa kwĩka mawalyũku asu. Kĩndũ kĩngĩ kĩthĩwe kĩkĩtĩka nĩ kana amwe ma atongoi ODM no measya kana mo mainakonw'a na mawalyũku asu mayĩsa kũmetĩkĩla. Na ĩndĩ President Ruto kwĩ ũmũnthĩ asya kana kũthayũũkya kwa Azimio vai kĩndũ, nũndũ ĩsu nĩ ĩla Azimio wamĩsindie kwakya tene tene 2022, na Azimio ĩte na ODM ku nĩ kũzimia kwĩanana na President. Maũndũ asu nĩmo tũneenanĩsya vaa ĩkũmbĩnĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ, kũthayũũka kwa Azimio, tũmanye yathayũũka-ĩ, nĩ kyaũ tũkweteela kĩwanzanĩ kya kĩũteti? Nĩ kyaũ tũkwona ngalĩkonĩ ĩsu ya opposition? Nĩmethaa maikwatana na ala angĩ onthe, kana yo Azimio ĩno yĩthĩwa na syama syĩva? Kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu, ĩkũlyo kana woni, tũma 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩle, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, na wavika vo subscribe, wavika nthĩnĩ wa YouTube, wa Facebook, Mũtongoi TV, enda ũshare nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwatambany'a vamwe. Na ĩndĩ ũmũnthĩ kwĩ simũ, nĩnamwathie kana nĩtwĩthaa twĩthĩnĩkĩa namba ya simũ, na namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ kwaku kwa andũ ma radio, namba ya simũ nĩ 079299 kana 07, nũndũ no namba mpya ĩnamboleka kĩlĩkonĩ, aka nĩũsome, 0792792553, 0792792553. Na ĩndĩ ĩsu nĩyo namba ĩla tũũtũmĩa ya kĩsevenĩ. Masaa ma simũ mavika, kũna simũ, ũtheesye wasya wa TV na radio, na ũindavya umĩte va, na wĩtawa ata, na woni waku nĩ wĩva, kana ĩkũlyo ĩũlũ wa kũthayũũka kwa ngwatanĩo ĩno ya Azimio. Tũlike ĩkũmbĩnĩ, tũvose mũsakwa na ĩmwe kwa ĩmwe, nĩenda ũthokya aeni makwa ala twĩ namo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ Mheshimiwa, karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Mwaka ũũ tweethĩana vaa ĩkũmbĩnĩ, ĩndĩ mwaka nũkũie, lakini Happy New Year. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Asante, Erastus. Mbee nĩ mũvea nũndũ wa kũnthokya vaa ũmũnthĩ kĩkũmbĩnĩ. Nĩasya ĩkũmbĩnĩ, nĩasya nauma ngalĩko sya Mlolongo, Syokimau, na ndĩnatũmwa ngethi nĩ kũũ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na nawa ĩndĩ Andũ ma Mlolongo, Syokimau na aingĩ ma Masakũ matũatĩĩe. Nĩ kana ĩndĩ makavikie kwosa mũsakwa, o nakwa nĩkalĩte vaa nĩngwĩtũka na ũla wakwa. Yes. Mũseo. Karibu sana. Ũsu nĩ mheshimiwa mũsakũe ward ya Mlolongo Syokimau, kana Syokimau Mlolongo ward, Mavoko, kaunti-inĩ ya Masakũ. My brother, karibu sana kwa savalĩ waku wa mbee kũmbĩnĩ ya siasa. Nĩ mũvea Erastus na ũthũkũmi w'onthe wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtũnenga ĩvuso yĩĩ. Twĩkale vaa, tũneenany'e na mwene nthĩ, ti Mũkamba w'oka, nĩ andũ onthe ma Kenya, nĩkwĩthĩwa nĩkwookie mĩtandao ya AI ĩmatranslate ya lugha, nĩ kana tũikatonye kũtemana metho, nĩkwĩthĩwa ĩvinda nĩyĩvikĩte yĩla twaĩlĩtwe nĩ kũneena vamwe, ti ta mbaĩ, lakini ta mbaĩ syonthe sya Kenya. Masyĩtwa nĩ Felix Wambua, National Coordinator of Free Kenya Movement. Ĩĩ. Asante. Karibu sana. My brother. Yes. Happy New Year. Mbona wĩngethya wĩna mũyo mũno? Nĩ mwaka ũko twonana nĩngĩ. Yu, nĩ asante Erastus, Happy New Year, na kwa ethukĩĩsya ma FM Mũtongoi na asyaĩĩsya Mũtongoi TV. Nĩnamũkethya Happy New Year inyuonthe. Na ndyamba osa mwanya ũũ, namba ũtũma pole syakwa nene pyũ na mbingĩ pyũ, syakwa nye mwene na sya Persons with Disabilities Lower Eastern Region na caucus ya Persons with Disabilities nationally, kwa Commissioner Johnson Nduya Mũthama nũndũ wa kwasya kĩmwana kyake Moses Mũthama. Moses Mũthama naĩ rafiki wakwa, lakini nĩ kĩndũ kyũmũ kwasya rafiki, lakini nĩ kĩndũ kyũmũ mũnango na zaidi kwasya kana. Kwoou, on behalf of myself na the PWD fraternity, nĩtwasya pole kwa Commissioner Johnson Mũthama. Okay. Na Ngai amũkiakisye na family yake ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ. Eka nose ĩvuso yĩĩ kũthokya ene nthĩ onthe ala matwĩthukĩĩsye na matũsyaĩĩsye. Kwa masyĩtwa nĩtawa Moses Kilonzo, kwa ũla ũtambĩsĩ, nĩthũkũmaa Parliament, nthĩnĩ wa Parliamentary Service Commission, ovisinĩ wa Commissioner Mũthama. Na nĩ vaa ũmũnthĩ nĩ kenda yu, ndiasya tũtemane metho, ũndũ neew'a Felix ayasya enda ũndema metho, nyie nditema mũndũ. No, ndinanena Kĩsũngũ, Felix. Tũĩvanie na tũsisye o siasa siendete ata na twelekele va. Ĩĩ. Yes. Thank you. Aya, na ĩndĩ, na nĩw'o nĩtũendee na ũtũma pole sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa Commissioner Mũthama na Senator Agnes Kavindu, nũndũ wa ũtiwa nĩ mwana woo, ũla nĩ Moses, kwĩ matukũ ana mwei ũũ wa kelĩ. Na yu ĩkũmbĩ nĩtwalika, tũneenanie na tũtanamba kwambĩĩa, nenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vo. Ndyĩsĩ kana Kelvin, ũneeni ũsu wĩ tayari, ũneeni wa Mheshimiwa. Alright, na ĩndĩ ũneeni ũsu nĩngwĩtha ndiũthaũka kĩsevenĩ ĩtina wa ndatĩka o nini. Ĩndĩ nenda twambĩe ĩmwe kwa ĩmwe kĩlungu kitũ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Moses, eka nambĩe o naku tũkĩte ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ. Nĩnĩ naweta ĩũlũ wa ũneenany'a witũ. Azimio nĩtwamĩneenanĩsye o vu ĩtina nĩkwatya, no walikile nthĩnĩ wa kĩlungu kĩmwe twĩneenea ĩũlũ wa Azimio o myaka yĩna vu ĩtina. Na yu nĩ Azimio yu nĩyo yĩ mĩnukanĩ ya andũ aingĩ mũno kĩwanzanĩ kya kĩũteti, nũndũ nĩyĩthĩwe yĩsyũkywa, na kũsyũkywa kwayo kwetha kũyete kĩneene mũno. From where you sit, twĩambĩĩa, wĩona kĩeleelo kya kũsyũkya Azimio nĩ kyaũ? Ĩkũlyo yĩu nĩ ĩseo mũno, Erastus. Na nenda tũ contextualize kana tũsisye nĩ kyaũ kĩneekĩkĩte nĩ kenda yu Azimio yũka ũtw'ĩka nĩkũthayũũkw'a. Na siasa syambaa kwĩkĩka nthĩnĩ wa boardroom itambĩte ũtwawa vaya nza. Yu kĩla ũkaona vaya nza nĩ kĩla kĩminiwe nthĩnĩ wa boardroom. Yu Erastus, Azimio ĩtambĩte kwĩthayũũkw'a, nĩwonie brother wa Uhuru Kenyatta, Muhoho. Muhoho, aithi kũneena na Ruto State House. Na maneena, na mamina. Na mamina, weew'a Azimio nĩkũthayũũkw'a. Weew'a Kalonzo nĩwe weekĩwa ta party leader wa Azimio. Na ala andũ angĩ maina consultiwa. Na Kalonzo weew'a ndanalea. Nĩwĩtĩkĩlĩte already. Ĩĩ, weew'a ndanalea. Na nĩenda ũlilikane Azimio yaĩ ũ? Azimio yaĩ ODM. Wiper. Azimio yaĩ Wiper. Tũwetete syama ila nene nũndũ syaĩ 25. Azimio yaĩ kĩĩ kya Martha Karua, kĩĩ ma rebrand yĩngĩ, na meeveta. Yu wasisya andũ ala onthe maĩ Azimio, ala angĩ me ngalĩko ĩno yĩ ya Rigiji, lakini ODM yĩ ngalĩ ĩya yĩ silikalĩ. Ti sawa? Na Kalonzo eetĩkĩla. Na oyu tũũneena Kalonzo nde Kenya, e US, no tũũkoneenea, aendangie ku ata. Kenda yu ngũtavye nĩwĩsĩ ũkĩtie ono alĩsa ndeke ndwĩsĩ. Anaendie mboyanĩ. Yu kĩu nĩ kĩla ũkwona, lakini yu nĩngũũtavya kĩla ũtesĩ kĩ nthĩnĩ wa boardroom. Yu eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, syĩndũ isu ineeĩkĩka, ineeĩvangwa ũu coincidentally. Ĩla waminie kwona brother wa Uhuru athi aneena na Ruto, na yu ketha wĩ makini nesa nĩwonete Central, andũ ala manakathĩĩaa DCP one by one maendee na ũvĩndũka, akina wa Mũchomba. Kalonzo ndanamba ũi vaasa, ũimaanisha ata ĩla wĩ connect ata? Nũkĩte ũkinya nthĩ yu. Kũthi State House na Azimio kũsyũkwa nĩ Uhuru. Nũkĩte ũkinya nthĩ yu. Nĩw'o nakwĩa tũ contextualize kĩndũ. Kĩndũ kya mbee, nani, ve syĩndũ syĩtawa negotiations syĩkawa. Na negotiations syambaa kwĩkwa na andũ atũme. Na ĩla wamina kwona brother wa Uhuru, Muhoho, athi kũneena na Ruto, na next wona Uhuru ose ĩtambya fulani, waĩle ũconnect the dots. Manya Uhuru stature yake, amina kũthi State House akaneene newe na Ruto, nĩ kũ raise eyebrows kana andũ ĩmeĩkũlya makũlyo maingĩ. Lakini atũma mũndũ. Logically, ndũkone brother wa Uhuru tonakĩtie ĩvitha Uhuru athi ũneena na Ruto. Nũvũngũ. Vai kĩndũ kĩta ũu. Kuma naneenea ngewa ya Azimio. We wĩona ta maneenea kĩ? Maya atũtavya, vae na statement, yeah. Very good. Yu vate statement, ũsyaasya kĩla kĩkwatĩĩa nĩ kyaũ. Na nĩwĩsĩ, yu anasiasa nĩoĩ. Ndũkone ta meũneena ũmũnthĩ na ĩndĩ Azimio ithayũũkw'a ũnĩ. Kĩla mũndũ nũkũconnect. Ti sawa? No maneene ũmũnthĩ, alafu yu vayamba ũkilw'a, kyu kyũlĩthw'e. Andũ mekale yu ta matakĩsĩ. Na ĩndĩ moolwa, mũyona yu next matambya ala mambĩĩa kwĩkĩka. Kũu wĩsũngĩa kũlya, wĩona nĩkĩ ĩsyũkiwe? Ĩsyũkiwe ĩ. Nũndũ wa kĩndũ kĩmwe. United Opposition nĩ ngw'ũ. Na yu Uhuru ndekwenda Kalonzo ayaamana. Eenda Kalonzo 2027 ethe silikalĩnĩ. Na nzĩa ya kũete Kalonzo silikalĩnĩ, na nũndũ nake Kalonzo yu nĩwaminie kwasya na kanyw'a wake, o tondũ wasĩtye akasupport Raila, ethe ũla mũndũ mũtumanu vyũ ndunianĩ, na esa ũmũsupport. Yu Kalonzo nĩwĩsĩ akoka straight silikalĩnĩ ũu, atindĩa kũvũwa. Yo silikalĩ loweta nĩ ya Kenya Kwanza. Nĩyo kwasya. Ĩĩ, vai silikalĩ ĩngĩ ko. Kũu kwenda ũtwĩa Uhuru e silikalĩnĩ ĩsu, na Azimio syũkiwe nĩ kenda maseũvye silikalĩ. Yu President Ruto Azimio 2027. Andĩka vandũ Erastus. Nĩwĩsĩ ngũtavasya syĩndũ vano ilea na iũkahĩkĩka. Ko nĩnalea nĩkũkũlya makũlyo. Yu Azimio nĩ ngalĩ ĩetete, ĩlikĩtye Kalonzo silikalĩnĩ. Okay. Uhuru Kenyatta, oyu me na Ruto. Uhuru Kenyatta na Ruto nĩ kĩndũ kĩmwe yu oyu. Ketha nĩ kĩndũ ũtesĩ. Okay. Uhuru Kenyatta na Ruto nĩ kĩndũ kĩmwe. Okay. Na ndũnona Kalonzo ailea kũtw'ĩka party leader wa Azimio. Ĩ, nũndũ, ona nĩ kenda ndĩmina naku, nũndũ Mheshimiwa Kalonzo, ĩtina wa kina Junet kũneena, nĩwĩthĩiwe aimasũngĩa. Na nũkũtũla mũtĩ State House. By the way, Kalonzo nũtũle mũtĩ State House. Easya kana State House nĩmeũkinyangĩa ĩla ĩtawa publication, government printer, kũtumbĩthya the new leadership, kana ũtongoi mweũ wa Azimio nthĩnĩ wa ĩthangũ ya silikalĩ kana Kenya Gazette. Yu kĩĩ kĩ connect ata etha Kalonzo no ũtũla mũtĩ State House kũsiĩĩa we na akina Omondi na Philip Kisia maitumbĩthwa nĩ ĩthangũ ya silikalĩ? Nĩwĩsĩ. Ĩ connect ata na Azimio ĩ ngalĩ ya kũtwaa Kalonzo silikalĩnĩ? Nĩenda ũkwĩa kĩĩ, kũcomplain kwa Kalonzo ti thibitisho ya kana ndokĩte silikalĩnĩ. Mbona Susan Kihika nũkũcomplain na bado nũsupportĩte Ruto? Yĩmaanisha ndeũsupport Ruto. Ũkw'a Erastus no nginya ũkamanya anasiasa na siasa ũndũ ikũnawa. Siasa nĩ syĩndũ chaotic. Na Kalonzo ndekwenda ayũka ta mwove moko ĩtina. Enda ayũka kwĩkala nthĩ wĩthĩe kĩla ũkũnewa nĩ kĩndũ substantial. Na the only way ya kwĩka ũu nĩ kũka ekĩtye ntheele. Yu story syonthe ũkwĩw'a ũũ silikalĩ, ũũ silikalĩ, ũũ. Okay. Isu no ntheele, lakini yu eka kũtavye, nĩkinyĩla nthĩ yu va, na nĩ Erastus. Yu andĩka vandũ ũmũnthĩ. Na nĩngũka kũtavya kuhusu trip ĩno ya mindo ya America. Ya America, isu no tũka baadaye. Yu andĩka vandũ kuma ũmũnthĩ, Kalonzo yu e silikalĩnĩ. Ũsu nĩ woni wake Kilonzo. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Kilonzo nũndũ wa mawoni maku. Felix, Azimio ĩthayũkiw'e nĩkĩ? Kĩeleelo kĩnene nĩ kyaũ? Siasa syĩ maũndũ maingĩ. Na kũthayũũkya kwa Azimio nĩ kwonany'a kana kuma yu kũthi na mbee, United Opposition nĩendee na kwĩvanga. Na kũthi kwa Raila kũinetia yana. Okay. Nthĩnĩ wa nthĩ ĩno, nĩkwĩthĩwa maisha mayema kũendeea, nĩkwĩthĩwa Raila ndevo, na nĩkyo kĩndũ kĩla kĩũsaanĩsya mũno Ruto na andũ make, ala ngũsaanĩw'a mũno tiũka kũũngama kĩoonĩ ta kĩĩ, kũtavya intellectuals sya Ũkamba syĩndũ baseless. Wĩneena ngewa ya Kalonzo ekie, ngewa ya Kalonzo ekie, tineene ngewa ya Azimio, tieke kũpersonalize agenda ĩla ĩ mesanĩ. Nĩkwĩthĩwa Kalonzo e weka ndamekĩa Azimio. Kalonzo nĩwe wonekie e mũndũ ũla waĩlĩte kũtw'ĩka mũtongoi. Kũtw'ĩka mũtongoi. Na nĩ ũndũ wa kĩmakyo mũno ethĩwa twĩ na mbeũ nthĩnĩ wa itũ ĩkwona ũtongoi ũsu wĩ vaasa naitũ. Ethĩwa syĩndũ nĩsiũkũnĩka naku, kĩĩ nĩ kĩsese kĩmwe kya Ũkamba kĩla kĩetae news kĩla ndatĩka. Tĩneona vandũ syĩndũ sitwaĩtwe syĩkũetwa vaa. Tĩenda ĩla tĩkũka kũũngama mbee wa kĩoo, tĩkatavya Akamba maitũ kala kaw'o. Nĩkwĩthĩwa ngewa ĩĩ ya ũvũngũ, ũvũngũ wĩ tũlũlũ tũkuvĩ. Kalonzo we mwene nĩumisye statement syake. Na nĩtĩsĩ kana Ruto nũmanyie nũkũthi kũsindwa kĩvĩla kĩĩ, na esindwa na genuine votes, ti ila syake ũvangĩte kũya. Na ĩla NIS yĩkie research na ya conduct polls, methĩa kana Ruto akaasya na more than 3 million votes. Na yuyu ambĩĩa kũtũnga narrative ĩsu, ai counter attack nĩ kana atũkũne ĩla ĩtawa, yani, nĩ propaganda ya kwonĩa ilĩko sitũ. Imagine mũndũ nĩwe wauma kũaa andũ. Imagine mũndũ nĩwe wauma kwambatia, wamina kũete finance bill ĩla ĩkũtũvinyĩĩa. Mũndũ nĩwe wamina, ona vaa Masakũ twĩna kamwana kaitũ Rex Masai. Andũ asu onthe nĩwe wamina mathayũ moo ĩvinda ya Ngai ĩte ĩviku. Na yu ĩtina kwasya ena 3 million extra syumĩte va? Ũmũnthĩ ũũ ona block ĩla yakũnĩie Ruto ĩkatw'ĩka no ĩmũkũnĩe, ndakwata quarter ya kura ĩla wakũnĩwe. Ekita kwĩthĩwa ĩvindanĩ yĩĩ ona nũkwona kĩla kyaendeea ũmũnthĩ. Tĩkaumĩla ithyonthe tĩtye kĩvĩla, ũndũ we ũkwĩtya daily kuma Monday to Sunday. Ayĩtya kĩvĩla na koti witũ na kũkova mbesa ii syĩkwĩtwa Nyota ne kyaũ na kũnenga andũ mĩkovo. Syoka vaa, syoka vaa. Nĩwetete. Azimio ĩ surroundĩte ũu nĩ kana wĩthĩe nĩyatelemya kyaũ? Mũndũ. Mũndũ ũũ vala vaendeewe nũmanyie kyaũ? Mĩthenya yake nĩyũkĩte ũthela. Felix, ĩla nĩũkũlye Kilonzo, tulia. Wĩ na mwana waku. Nĩwaweta ĩũlũ wa United Opposition. Yes. Na United Opposition ĩna syama mbingĩ, kwa ngelekany'o vena DCP, vena PLP. Nĩtwĩsĩ PLP nĩyo yaĩ na Kenya. Na Mwandu Martha Karua nĩweevetangie nthĩnĩ wa Azimio. Yu nũkwona atongoi angĩ, DCP, DP, DAP Kenya, ta mekwĩtĩkĩla kũlika mwavulĩnĩ wa Azimio? Kĩu nĩ kĩndũ kĩ laisi kwoo, lakini nĩmaĩlĩte ĩtha mesĩ kana ve constitution ya the Gen Zs ĩmasyaĩĩsye ũndũ mekwĩka. Asu maisye nĩ partyless. Mai nthĩnĩ wa ĩ Azimio, mai nthĩnĩ wa silikalĩ, lakini nĩmeũmĩvĩnga. Meteelete mone nĩ ũtwi mwaũ in case makaelya kũvĩtya maserve Na kwĩ kondũ ngwĩw'a pakalikwa silikalĩnĩ, ĩsu nĩyo yĩtha yĩ end of political life ya andũ amwe. Nĩkwĩthĩwa tĩĩtũmĩka ĩngĩ, nĩ kwona nũndũ mĩrengo nĩ yakwa. Nĩ sawa mĩrengo yakwe, lakini tĩitavw'a, is it just about changing maũthyũ ma leadership, kana nĩ kũchange maũndũ maitũ? Azimio ndĩkethe ĩyũka yĩendeesye sera ũndũ sinaendeew'a nĩ silikalĩ ila ingĩ. Ĩvinda ya Uhuru kwaĩ abduction. Ĩvinda ya Ruto kwĩ abduction. Azimio ndĩkoke twone abductions. So, tĩenda kwona ve change. Nũndũ yu Azimio ndĩtha yĩ complete, nye ndevo. Ndevo nĩ Gen Zs, nye nĩ Free Kenya Movement. Tĩasya atĩ tĩenda kwona mĩtalatala yenyu ĩla mwĩkĩte na mwana wa mũika mũiĩte va. Kũu mwĩna mũĩkĩĩo na mwavuli ũsu wa Azimio na United Opposition? So far, so good. Kĩla kĩvo tĩna mũĩkĩĩo namo vyũ. Na matata, tetelete nũndũ ĩtĩthaa tĩsĩ, ũla wawetwa ta party leader kana flag bearer kana ũla ũtongoesye nzama ĩsu nĩ Kalonzo. E nza yu, tĩenda kwĩw'a foreign policy yake nĩ myaũ. Nĩkwĩthĩwa nĩwe ũkwĩtha atw'ĩka mũsumbĩ, policy yake nĩwe kwĩtha ĩtongoesye kyaũ nthĩ ĩno. Ethĩwa nĩ mĩkovo, Kenya yu nĩyo lead, ĩ namba 7 nthĩnĩ wa kũkova IMF. Yĩna more than 480 billion. Na mbesa isu siendaa va? Tĩenda Azimio ndĩkatw'ĩke nĩ kũkita kũvanga ĩ, party na DCP, party na ngania, kyama kĩĩ, mbaĩ no, yĩ vaa, tĩenda ũmanya ĩ. Nĩmũshughulikĩte, nĩmwĩsĩ kana manifesto yenyu nĩmwaĩlĩte kwĩkĩa kĩsomo kya mana. Nĩmwĩsĩ kana nĩtĩkwenda mũvetange SHA na SHI syũkathĩwa. Nauma Matiliku yu tĩũneena Makueni. Kĩveti kĩkw'ĩĩe lainĩnĩ, kyovetye, kyamina kũadmitiwa, na SHA ndĩnamba ũreflect details ila syĩkĩwa systemnĩ, nĩ kana ndakĩtalĩ akĩattend. Syĩndũ ta isu ĩthĩa syĩkĩka ũkasanĩw'a ĩ, tiilye nthĩ yĩva. Kwoou, nĩasya atĩ Akamba yũmĩĩsyei vau mũĩ. Mũte kũkengwa na mũte kũtavw'a vailye na vailye. Nĩmo mena wia, nĩmesĩ kyaendie. Asante. Dwick, watũlĩwa mũno waithukĩĩsya Kilonzo na Felix maneena. Nĩnĩsĩ ũsakwĩtwe na kyama kya Wiper Patriotic Front, party leader waku nĩwe ũtw'ĩkĩsw'e party leader wa Azimio, na wesa ĩthĩa kwĩ ona kĩneene kingĩ mũno. O tondũ atongoi aa meũweta, nĩmaweta kĩeleelo. Mo moyo kwĩanana namo nĩkĩ mekwona Azimio ĩsyũkiw'e. From where you sit, Azimio ĩsyũkiw'e nĩkĩ? Na nĩ andũ nĩmanolĩtwe nĩ Azimio. Maybe Ndwiki pia no ũtũelesya kũsyũkya kwa Azimio nĩ w'o wĩ wailw'ĩ kana kũseũvya ngwatanĩo ĩngĩ yĩna ĩsyĩtwa ĩngĩ na syama ingĩ, DCP, DP, PLP, nĩ wĩva wĩ wailu? Nĩ kũseũvya ngwatanĩo ĩngĩ kana nĩ kũsyũkya Azimio? Yeah, vaa nĩasya vena mchanganyiko wa maneno. Na nĩenda kwete sili very clear kana Azimio ndĩnathayũũka. Azimio nĩtwaa kw'o. Na kĩla kĩthĩiwe, nũndũ party leader wa Azimio nĩweetiwe, mwanya wake nĩw'o ũkĩtie kũreplacewa. So yu Azimio nĩtwaa kw'o. Kĩla kĩthĩiwe nĩ Kalonzo areplace mwana wa Raila, ĩla Raila, marehemu, na ngoo yake ĩthũmũe ũthũmũo wa tene tene, ũvikie kũtũtia. But mwĩthĩtwe mũineenea Azimio. Ikũtavya ĩ, yu ya issue neno, ĩla nafasi isu ireplaciwe. Nũndũ wĩsa kwona rally ya Azimio vandũ. Wĩsa kwona anything else to do with Azimio vandũ. So Azimio nenda kũtavya Mũkamba ende nesa nĩ kana wĩthĩe syĩndũ ii nĩw'a vatuka mĩkutano ati ya nani, ya Uhuru, mĩkutano ya kyaũ. Na nenda kũtavya Mũkamba yu. Easya kana Azimio nĩ nzeo twaa Kalonzo silikalĩnĩ. Nenda kĩndũ kĩmwe. Tũtongoew'e nĩ kula ila syakũniwe 2022. Na 2022, there were two major formation. Vaĩ UDA party na Azimio la Umoja coalition. Syĩndũ isu syĩsikie nĩ serikali ta party ila syasindana. Nũkwona? Na yu nũndũ wa corruption, kana nũndũ wa ũtongoi mũthũku, silikalĩ ĩno yĩvo yalika yathokoany'a. Wĩthĩa Azimio ndĩvo, na UDA yenyewe ndĩvo. Na yu kĩla kĩkundi kĩla Kalonzo replaciwe chairmanship wa Azimio, nĩkyo ũkwona wĩva kũregister. Nũndũ nĩenda kũelesya kĩndũ kĩmwe, Erastus. Azimio nĩyo the official opposition of Kenya as we speak now. Na pia nĩ ya ũla ĩngavanĩte official opposition. Na nĩkyo ũkwona kũmanya ati mara Uhuru wa kwĩtwa. Yu Uhuru nĩwaendie silikalĩnĩ. Nĩkyo kwa silikalĩ ĩno twĩ nĩ silikalĩ njanganĩkie. Nĩ silikalĩ, in fact, ona mũndũ ũthi kotini nesa. Silikalĩ ĩno yĩ vaa ĩtongoesye Kenya ũmũnthĩ no ĩvunjwe na kĩla mũndũ, including me. Tũisyokele kwa kũnĩ kula. Nũndũ twasakũie silikalĩ ya UDA. Lakini yu silikalĩ ĩtongoesye yĩtwa broad based. Na nthĩnĩ wa records sya 2022, ve kĩndũ kĩtwa broad based government. Ii nĩ syĩndũ sya ithekani. Post election coalitions. No, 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 it is not just that. Nini ĩno yĩtawa broad based, eh? Nĩ ĩla ĩendee kũtetheesya silikalĩ ya Ruto ĩkvalũka. Ũndũ nĩw'a ve mũsomo weetawa Ruto must go. Yĩla yaendie masya ĩtawa broad based, no weewie one term, ya change. So yu presence ya Raila kana ya ODM in the government, ĩla ya change mĩsemo ya Ruto must go to one term. So nĩmaanisha kana ODM yaendie kũtetheesya silikalĩ. Etela vena time point agenda, ĩla nĩtwenda tũkupdate vala ĩvikĩte. So nĩendaa kwasya ũu kana, according to the records ya 2022, vai kĩndũ kĩtawa broad based, vai kĩndũ kĩtawa united opposition. Kĩla kĩvo nĩ UDA na Azimio la Umoja. Na ĩla Azimio leader wake ũneethiwe ate vovo, nĩkyo yu Doctor Stephen Kalonzo ũsakuiwe. Na nũndũ vaa ve maũndũ maendee maingĩ, ĩla ũkwona coalition ya ODM na coalition ya UDA, ĩla ũkwona syavikia na kũsainwa, kana kwatw'ĩka kana nĩsyeekie agreement na yasainwa, nĩenda kũnenga kana Junet tiwa kenda ĩta minority leader. Na ingĩ ila syonthe ODM yosete in the name of Azimio of Kenya, in the name of the official opposition, ikaa automatically. Nĩkyo ũkwona silikalĩ nĩimbile kũregister kyaũ? Okay. Kũu silikalĩ nĩkũkĩa this leadership. Nĩkĩa nũndũ vata watia ODM na UDA kana UDA nenda kũsaini agreement by mwei wa thanthatũ. Nĩmanenenganie deadline nenda kũsaini agreement mĩtũkĩ. Ĩla mekũsaini that agreement, ODM ndĩtha yĩ part of Azimio. Na yu privileges ila sya minority party kana sya minority party in the government syonthe syĩthasya kwa Azimio ila kwĩthĩwa tũwĩte Kalonzo. So yu ODM ĩkweta mbiti. Ĩla kwa ĩsya athimie, yĩkwenda ODM ĩkwenda Azimio nĩ, na ĩkwenda broad based government nĩ. Nĩkwenda ĩtw'ĩke leader, ita yu Junet ndena mandate ya kũtw'ĩka leader of opposition. And then leader, minority leader. Nũndũ already nĩwanchambĩtwe nĩ government. So ĩla mo formalize that agreement yo ya serikali kana ya UDA na ODM, nũndũ nĩmeethĩwa saini mĩtũkĩ. Nĩmasembeletye kana kama wawia, nĩ silikalĩ teste kwa sababu silikalĩ ĩna vinya, ĩtũmĩa vinya woo, nĩkyo kana nĩnda kũrush rush maũndũ ma mũthemba ũsu. Nũndũ wa Kenyans, they are not happy with this government. Na ũsu nĩmo kwenda wa mama. Nĩkyo kona na silikalĩ ĩchukiwa, amwe na ĩkĩla nthĩ kũseka sasa kama ndo namo. Kĩla mũndũ ũmwe mũsakũe nĩ kata nũkwenda kũchukiwa. Nũndũ wa makosa ala silikalĩ nĩkĩte. So, that's the reason they are in summary. Nĩkinya nthĩ nesa. Azimio ĩtũawa. Ndyakw'a. Ona after elections isu, ndũkew'a Azimio vandũ. Ĩ, nũndũ kĩmĩa wa Azimio yo, kĩmĩa, ĩla yasoetie silikalĩ in power, Azimio nĩyo the leader of opposition. Nona, kana nĩyo the leader of minority. Minority, yes. So now, nayo nũndũ nĩyo the leader of majority. Nĩkyo ũkwona yu silikalĩ ĩno register. Nũndũ ĩla ũkwona masaini that agreement, ODM nũndũ yasainie yĩ kwa signature ya kyaũ? Ya Azimio. Yĩla ĩkusaini vaya kwa UDA kana kwa one, ĩnĩtwa broad based. Nĩkũsisya automatically. Hapana. Okay. Lakini ila nasyo syonthe sya in the name of opposition sya automatically. Nĩkyo ũkwona silikalĩ ĩkwenda party ODM. So ODM yu, Oburu Odinga yu, ũla party ODM, amwe e kwa Azimio, kana e kwa UDA, nete kwa UDA. All right. Ila silikalĩ nĩ fully, na ila kana ngili yonthe manekete sya opposition, nĩ kana Kalonzo, maana andũ matikĩkosa, metoke. So that's the secret. Ndiambĩa nĩnasya kana nĩtwenda tũkwamba kwĩw'a ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aneenie, nĩkwate nĩ kwĩyo kũya US. Nĩwĩsĩ masaa methaa maivĩtũkana, lakini nĩw'o ũneeni wake, o US ĩsaa siana. Nĩw'o aineena na Akenya ala mekalaa ngalĩkonĩ isu, na nĩwĩthĩwe aneenea kĩĩ kya Azimio, na mũno mũno kũselew'a kwa kũtumbĩthw'a kwa masyĩtwa asu. Nĩenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo kwa oyu. Kelvin. The truth is, it is done. We have removed Junet Mohammed as the Secretary General of Azimio la Umoja. And what we are going to do now is invite other progressive minds to take up position and redeem our country. So even if they refuse to get those changes gazetted, after the reality on the ground is it has already happened. The Registrar of Political Parties has gone through the changes, recommended you do the gazettement. So if William Ruto, the truth is, it is done. We have removed Junet Mohammed as the Secretary General of Azimio la Umoja. And what you are going to do now is invite other progressive minds to take up position and redeem our country. So even if they refuse to get those changes gazetted, after the reality on the ground is it has already happened. The Registrar of Political Parties has gone through the changes, recommended you do the gazettement. So if William Ruto's administration, being, because their mole is hanging there, and we are going to let him down the cliff. Moses, Mheshimiwa Kalonzo asya ona serikali yalea ũtumbĩthya nĩkĩkĩkie, Registrar of Political Parties nĩwĩkĩie nod kana kĩla kĩndũ kĩ sawasawa. Erastus, nyuma ũmũnthĩ nĩko nĩna wĩa mwingĩ wa ũsomethya andũ vaa. Lakini, tuwezi kilasini. Mheshimiwa, ĩkũmbĩ nĩyatw'ĩka kilasi ũmũnthĩ na Kilonzo we lecturer. Ai. Mheshimiwa Ndiũki, ndikwenda ũmũsukuma mũno nũndũ wĩsĩ no mũsakũe na andũ na ve andũ na kĩmamũkũnĩte kula meloelete. Ndakese asya maybe endũmĩwe ma opponent make. Ũsũngĩte nĩ ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo. Kĩndũ kya, kana mbe, ve syĩndũ syawetwa vaa ita go unchecked. Na nĩ Erastus, tũkasieka ikathiliu, ikĩta kwasya Akamba pyũ. Yu Felix vaa asya tũneene facts. Na ĩndĩ yasya andũ ma silikalĩ, yu, kyuti kya ũlotete Kilonzo, ai sijui moka, sijui makakengana, sijui nini, nini, nini. Fine. Yu tũsisye facts syake. Asya ĩ, NIS maneekie opinion polls. Na Ruto ũkavĩndũa i opinion polls simũveve. Felix ndathũkũmaa NIS. Ndethaa NIS. Na yu eneenea kĩu vaa ayasya ĩsu nĩ fact. Kiukweli, na ayasya intellectuals mokamba imeloelete. Sijui, yu intellectuals mokamba imo matesĩ kana Felix ndathũkũmaa NIS. Okay. Number two, nakwĩa ve syĩndũ ita go unchecked. Weta mĩtũkĩ tũongea mbee. Number two, nĩwew'a Felix va ayasya ai sijui, aileana na kĩla nasya about Kalonzo kwĩtha on his way to the government. Nĩwendaa etĩkĩlane. Lakini andũ ambaye kanitha ngũneena Erastus, wĩakwĩ kũmoderate. Yes, ndio hiyo sasa. Lakini thĩna nĩ ũmwe, ndanakũtavya ĩ, what is happening? Kĩla kĩu Kilonzo waneena tiw'o, ĩndĩ nĩ kĩva kya ũw'o, ndanakũnenga kyu. Yu, akĩta kũlika ĩ, Ruto wooaie andũ, Ruto ona wooaie Felix, I mean, Rex Masai. Yu andũ ala mate na facts, kĩndũ kya mbee mambĩĩaa kũ whip up emotions sya andũ. Nũndũ kĩla wakũlw'a ti kyo kũsũngĩa. Ndũnakũlya story ya kũaana kwa Gen Z. Of which nyie onaku Erastus wĩ ngũsĩ, nĩnakondemĩie vaa story ya, okay, kũaana, sure, kwa Gen Z. Ĩsu vai mũndũ wĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ ũngĩ aumwe thayũ. Lakini ũiseng'a ĩ, andũ ala meũtetea opposition mena moral grounds myaũ kwasya ĩ kũaana nĩ kũthũku na Ruto nĩwe ũkũaana? Nake Matiang'i ũla makwete kw'oko, Erastus we wĩ mũndũ wa media, Matiang'i e CS wa Interior, kana andũ makũnawa isasi vaa Isilii nginya kana ke ngolovanĩ ũlũ kakũniwe kĩsasi kakw'a mana. Mana, mana pyũ, Matiang'i. Mindo, tũliandamana mayouth. Aya, ambaye kana kwĩ ave syĩndũ ita go unchecked, Erastus. Aya, yu andũ yu twamae kũu meikala vaa makenga ya Kamba ya Matiang'i ĩta mwalaika. Yu, yu twambekana na Felix, nũndũ na Erastus no nĩ disadvantage. Nũndũ yo aelĩ meneena almost kĩndũ kĩmwe, na nye nĩ nyoka. Na yu Kilonzo wakwata time waĩle kũneena. Wĩkĩtaitha manengete time ingĩ kwĩ inyie. Yes. Tũke vala ve Mheshimiwa Ndiũki. Mheshimiwa Ndiũki, nĩngwenda ũkũtavya kĩndũ kĩmwe. Tafadhali, ndunia ivĩndũka, vĩndũkaa na ndunia. Eka kwĩkala o vala vakũwatiĩlile syĩndũ. Ũkethĩa syĩndũ ivĩndũka, ndũũmanya kana syĩndũ nĩsyavĩndũkie. Nĩ kyaũ kĩvĩndũkie? Syĩndũ ila ivĩndũkĩte nĩ itatũ oyu. Number one, United Opposition nĩ ngw'ũ. Ata? Nĩ ngw'ũ in this sense. Kũthayũũkw'a kwa Azimio na Kalonzo kwĩkĩwa e party leader wa Azimio. Mana Azimio nĩ coalition party. Number one. Nenda manye kĩu kwa difference na katiba ka mpya. Ve difference ya coalition na coalition party. Azimio is a coalition party. Nĩ kyama. Ĩĩ, kya coalition. That is number one. Kya syama mbingĩ, yes. Now, Kalonzo e party leader wa Azimio. Ndakua Azimio as a pact kũmĩete nthĩnĩ wa United Opposition. Nũndũ we ena kyama kyake ta nindo ta nini, na coalition party ndĩ form coalition. Mwaĩle ũ choose between one thing, kĩndũ kĩmwe. Either mwĩthe mwĩ coalition party, kana mwĩthe mwĩ coalition. Na yu, ĩla Mheshimiwa Ndwiki ũkwasya, aĩ Kalonzo e kĩwavu, aĩ ODM yĩ lose ivĩla, nĩ mwĩw'ĩa atei nũndũ. Kalonzo ĩ, nenda tũsũvĩe masaa. Nĩtũmasũvĩa. Nenda ũminĩla vaa nĩ kenda yu, yes, mina yu. Kĩĩ kya Kalonzo. Ĩla ũkwasya ODM nĩ kũ lose ivĩla, nĩ ũvũngũ, ndĩ lose. Okay. Nũndũ kũkwata kwa ODM kwa ivĩla, ndaakwata aĩ nũndũ mũnene wa kyama kya ODM nĩwe waĩ party leader. Aĩ yu avetwa valikwa party leader ũngĩ, aĩ automatically ivĩla isu isyavetwa. Kwoou syanewa ala, ũla ũsu nĩwe party leader woo. Eka twekele vau. Yu tũke kĩĩ kya Kalonzo. Ĩkũlyo yaku yĩ yĩva, Erastus? Ngũlye yu. Nĩwona yu wathyũũka wesa ĩthĩa nũlwe. Mheshimiwa Kalonzo, ũneeni wake, easya kana yu ona vaili ata, ona silikalĩ yalea kwĩtĩkĩla, kĩu nĩkĩthelile na vai ũndũ ũngĩ. Vai mũndũ ũnalea kĩu. Na nĩwĩsĩ Kalonzo nĩ senior. Na silikalĩ yĩkĩa kyaũ kwĩka ata? Silikalĩ ndĩũkĩa kĩndũ. Kũtumbĩthya mathangũ. Nĩkwĩie ĩ. Nĩwĩsĩ no nginya kĩndũ kĩkekwa kĩkekala. Tita kĩngalĩ ya silikalĩ. Nĩwĩsĩ yu silikalĩ nayo ĩkekala ĩ. Ii syĩndũ syonthe tũkũkitwa vĩtĩthya ũu. United Opposition nĩ ũmanya Kalonzo nĩwaelekele kwa silikalĩ. Lakini yu vavw'a ta ve ngusanĩsyo, Kalonzo nĩtokũteta, nĩtokwona, nĩtokwonewa. Yu andũ aa wĩ namo nthĩnĩ wa United Opposition, nĩĩtha mayona bado tio kyaũ, tio ĩmwe. Lakini yu eka nĩkinye nthĩ. Wĩ na mũĩkĩĩo kana Mheshimiwa Kalonzo no wĩ silikalĩ nũndũ ũweta? Ai. Erastus, kyu ti kĩndũ kĩthelu na kĩithelete through Uhuru Kenyatta. Nĩsĩ, eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe na niĩ Erastus. Ketha nĩwambĩĩte kwona shift ĩla yambĩĩte kwĩtha yĩ central, na nambĩlĩlilye vu, nĩvo ũkwambĩĩa kwona fingerprints sya Uhuru Kenyatta. Ĩla Uhuru Kenyatta wambĩĩie yu kumĩla siasanĩ ĩngĩ kwa vaasa, nĩwambĩĩie kwona Central Kenya, ĩla ĩnakwete Gachagua mbau vyũ, andũ ta akina Gathoni wa Mũchomba, andũ ta akina ũla Koimburi. Ama naĩ right hand people ma Gachagua vyũ, ũmũnthĩ ũũ maĩva? Wĩw'a mayĩna wathi wa Ruto. Okay. Isu nĩ fingerprint sya Uhuru Kenyatta na anani akina Kimani Ichung'wa, mewa ambai ũ tone down, ambai ũ tone down, nĩ kenda twambe ũete kĩĩma. Eka ngũkũlya kũlya kũ nĩ kenda ũmine. Matiang'i nĩ deputy party leader wa Jubilee. Deputy party leader. Party leader wa Jubilee no Mheshimiwa Uhuru, right? Matiang'i nthĩnĩ wa United Opposition. Na kĩla mũthenya aina mwalĩ wa one term. Wenda ũtwĩa ata Kilonzo ĩla ũtwĩa Uhuru e nthĩnĩ wa, e na Ruto? Yu eka ngũvundĩsye siasa, Erastus. Ndũmbundĩsya wĩka ũsũngĩa. Ũsũngĩo wĩkĩta ũkũvundĩsya. Nĩ kũlya no nũndũ kũlya. Yes. Yu kĩndũ kya mbee, na nĩ Erastus, eka ngũlilikany'e kĩndũ ũtesĩ. Matiang'i ve ĩvinda wavũie silikalĩ na asemba athi kwĩvitha nthĩ sya nza, America. Tiw'o? Na ĩndĩ asyoka. Tiw'o? Ndwĩsĩ aendete kwĩvitha nĩkĩ? Asyoka. Kĩla waendete kwĩvitha ĩkũthela kyathelile, asyoka bado mwona yu aivũa silikalĩ, na silikalĩ ĩla wasembete akamĩvithe, ndĩũmwĩka ũndũ. Nĩyaeka yu kũmwĩka ũndũ, nĩyaekana nake, yu Matiang'i yu e free yu, ethiũũka imĩvũa. Na vaya ĩtina ve ũndũ yendaa ũmwĩka na amba ũsemba. Nĩ kyaũ kyu kĩvĩndũkie? Ĩsu yu makũlyo aa nĩmo andũ matekũlasya. Okay. Yu eka ngũtavye kĩndũ. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩthelu vyũ. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩthelu vyũ. Gachagua eũkotiwa e weka ũnda. All right. Thank you. Felix. No, Mheshimiwa Kalonzo ũneeni wake. You support him? I support it nũndũ mĩao nĩ clear. Na ũthũ, disadvantage ĩla twĩ nayo ta Kenyans nĩ kwĩthĩwa twĩ na silikalĩ ĩdisobeia ona court orders. Ĩtaatĩĩaa mĩao. Ĩtaatĩĩaa mĩao. Yu tĩkita ũseng'aĩ. Kĩla kĩkũneenwa vaa, wĩthukĩĩsya ndeto mbingĩ, lakini vaina point, nũndũ mĩao nĩ very clear. Ethĩwa Azimio nĩ coalition party, yĩmaanisha every party nĩmo member wa kyaũ? Wa Azimio. Ti mũndũ. Na ethĩwa ve vacuum ya leadership, no nginya ĩkareplacewa. Ũmũnthĩ ũũ tĩineena, ethĩwa nũũya kũya kũngĩ, waĩlĩte ũthamĩĩa kw'o, ũte ũkaĩsaa kw'o. Kũngĩ ũkaĩsaa kw'o. Wenda kwĩkala wĩ Makwata nĩkĩ? Makwata nde kyaũ, nde mũũnda. Nĩkyo ũkwona mamina kũstripiwa ũtongoi ũũ, wamina kũetwa kwa Kalonzo officially, yamina kũgazetiwa, yĩtha yĩimaanisha ata? Yĩtha yĩimaanisha yu Azimio maamũ maĩva. Nũndũ yu party leader nũkũ whip. Aumya whip etha imea ĩ, ODM, we tai mũilyĩ va. Ũmũnthĩ nĩmeũneena na UDA kĩla mũthenya. Vaisi ona ũmwe maa involve Kalonzo ndetonĩ syoo, maithi ũneena na ODM. Meenda nĩkĩ ma involve ndetonĩ isi ingĩ. Okay. So, tekane na hypocrisy, tene kĩla kendeewe, nye nĩ mũlengo ũla wakwa, naasya. Nĩtene kĩla Azimio yendeesye. Na nĩmwene kĩla silikalĩ promising yendeesye. Na nĩtene kĩla silikalĩ yendeesye. Nĩ very discouraging kwaitũ. Nũndũ ona ũmũnthĩ maasya ti maekee. Ti ka maekea. Nye kĩla mũndũ nĩwene mathĩna ala nesĩla, ngĩtetea andũ ma abductions, ngiumya syana mortuary ikathikwe, syĩndũ isu syĩsa kũtũla. Na nĩkyo kĩtumi kĩũtuma andũ aa mayenda ODM yĩkale yĩ memba wa Azimio kĩthangũ, lakini ngoo syĩ ngalĩ ĩngĩ. Felix. Nĩ kana masiĩĩe benefits ila syũkaa na kyaũ, na kwĩtha mwĩ na wingĩ nthĩnĩ wa kyaũ, nthĩnĩ wa coalition. Ngwatanĩo ĩno ya Azimio nĩkũmũtw'ĩkĩthya President Ruto one term. Ngwatanĩo ya Azimio ũmũnthĩ, ona kura ikakũnwa ũmũnthĩ, Ruto enũka ũmũnthĩ. Still need mobilization. Mathĩna ala Ruto onetye andũ nĩmo mamobilize andũ kũmũmena. Ũvũngũ ũla ũmakengaa nĩw'o mobilize andũ kwĩkata kũmũmena. So, any day, Akenya ĩmanoie, ona ikatw'ĩka ikakũnwa ũnĩ, ala mena kura, ona ala mate nasyo mata register, makũnĩa mũndũ ũla ũngĩ wĩ opposite ya Ruto. Nĩkwĩthĩwa meenda alternative. Na alternative ĩ, meamba ũmĩsisya. Wĩweta ũkasya Matiang'i ailyĩ, Ruto ailyĩ, no woowanie, nĩ woowanie. Kwa oyu, nĩtonete. Tiaona Matiang'i e president. Nĩtonete Ruto e president. Kwa oyu, tienda kwamba kwona ũtongoi ũũ wa vaya ĩũlũ ũte na Ruto, nĩ kana tĩmanthe alternative. Na alternative, ona tooka kũu Gen Z-nĩ, vai ũmwe wĩ fit na wĩna stature ya CV ĩla ĩna Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. So nĩwe mwene asakũe ananae make e mũĩ. No nginya aka sacrifice amwe nĩ kana a accommodate mũika. Ti onthe waĩle kũatĩanĩa namo ĩtina. Nĩ kana wĩthĩe nthĩ nĩeka ata, nĩyathi nesa. Syĩndũ isu ngĩneena, nĩneena ta inya Felix na mawoni makwa. Ndiũneena ta mũika w'onthe. Nĩngwonete katika street, recently nakwonye nthĩnĩ wa street, maandamanonĩ ama Gen Z waĩ o kw'o. Kwoou wĩasya kana wĩ mũndũ wa mũika, wĩona mũika ũtonya ũtethekea vala ve Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Na wĩtetheka, mũika wĩtethekea pau, na wĩtetheka Kalonzo aũthengeesya vaa vakuvĩ. Amanthe o ala angĩ meĩtwa activist a Boniface Mwangi mathengeanie. Amanthe a Bob Njagi maneenanie. Nĩkwĩthĩwa amanthe o asu, onethwa mewĩkalai vaa mũkatutaa vaa ĩ, tĩthi. O asu, amanthe onthe nginya a Maraga, amanthe onthe nginya a Omtata, amanthe nginya Wanjigi amũtavye ĩ, audience date ĩ, yĩilyĩ ata? Kyasya yĩ kwani tĩ kyetheka ĩ, ata? So, nĩenda kwasya, ũmũnthĩ ũũ tĩilyĩ vaa, tĩtavye Akamba ndeto sya hope. Okay. Na kũmoony'a kana nĩkũendee na kũkya. Tĩna maa na ũtukũ ũũ nũendee na kũthela, na kwĩthi kũkakye, Kalonzo etha e mũsumbĩ, ndiũmaanisha nĩ mũsumbĩ wa Kamba, nĩ mũsumbĩ wa Kenya yonthe. Lakini kimba kĩambaa kwosya vala kĩkomete. Ĩsu nĩ nthimo ya Mũkamba. Asante. Ndwiki, nĩwĩw'a party leader waku ayasya ona mwana male, kĩndũ nĩkĩthelile kĩ. Ya, kĩndũ kya mbee nĩenda kwasya kana ndeto sya party leader, kĩndũ kya mbee Kalonzo kana the incoming president ti mũndũ kawaida. Kĩndũ kya mbee nĩ wakili, nĩenda Akamba nake no mamanye kana Mawona Kalonzo aineena, maikone ta mũndũ ũla ũkwenda ũsumbĩ. Senior counsel. Nĩ mũndũ wĩsĩ mwĩao. Na ithi ma MCA na nini twĩtawa lawmakers. So, aseũvya ma mĩao. Nĩ wakwa mũno, nenda kũtwanĩnĩa mĩao. Nũndũ ĩ mĩao ndĩteaa nzĩa. Na Kalonzo with due respect, nĩndikwenda kumya mũndũ kĩla waneena. Mwene nthĩ nĩwe ũkwĩthukĩĩsya. Nĩ mawoni make, ĩĩ. Mawoni make. Manewa ndaĩa. Respect 100%. Ũndũ nĩngwendete kwona andũ vau vaingĩ. Andũ amwe maneena mambaa kumanya kĩla mũndũ ũla ũngĩ waneena. Ĩla masukamanĩle kĩla kyo. I think that I can call it a bad manners. Nũndũ wanwa mamone nena kĩla kyaku, ĩndĩ nena kĩla kyakwa. Mwĩthukĩĩsya, nĩwe ũkwĩsa kwĩthukĩĩsya amanye nĩ kĩva kĩla kya kĩla kyaku. Ũndũ tũkasya na mbizi yumanĩtye kĩla kyanena nĩ Felix, yumanĩtye kĩla kyanena nũũ, twĩtha vate kĩndũ twĩtĩsĩkĩe mana. So, nĩendaa kwasya kana Kalonzo is the wakili. Na of course, yote. Number two, na kĩndũ kĩĩ kĩlĩto mũno, nũndũ vai ũndũ silikalĩ ĩtw'ĩka nĩ kũsapoti nzĩa ĩsu, na nĩyo nĩ kũlea statement ya kya, na kĩla kĩvĩkĩkie. Na nĩkyo Kalonzo isi kĩĩ kya political party that they will not. Haya, it's enough. Na statement ĩno, either they are or not, ndĩtethya mũno. Nũndũ yu mũthikita vile vaa nene mũno vaa, silikalĩ ĩno twĩ nayo, yenda control both the government and both the opposition. Nũndũ ve mandate sya oppositions, eh? Na menda wĩthĩe ODM, nĩyo yĩkwa broad based, na nĩyo yĩkwa opposition. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa yu maitũ mokoselewa nesa, kana ene nthĩ maitũ mokwata mũtetesi woo. Na aĩ mambo ma kisheria, those are the issue to do is a legal matters. Issue ya Azimio is not political matters. Ũndũ nenda kũtavya nesa vyũ kana Azimio ti yeleveve, yĩsindana na UDA. Azimio ĩno, kana replacement ĩsu, nĩ mambo ma legal matters, nĩ kana ũsethĩa nũndũ nĩ silikalĩ ya form 2022, ya kumaasya kĩla kyeethĩiwe kana mpangilio ũsu wa 2022, nĩ kana ũkamine term ĩla kathela 2027. Okay. So matters of political, kana matters political, kana matters of politics, eh? United opposition. Kana ĩsitana nĩketwa, nĩketwa nĩisindana na Ruto. So nenda kũtavya kana asyaĩĩsya ala masyaĩĩsye, nĩ very least likely kana Azimio ti ĩketwa ĩisindana na mũsumbĩ. Nũndũ mũsumbĩ ĩsĩ kĩla Azimio navalũkile. So nenda kũsũngĩa mũsumbĩ nĩmwĩe kana ĩ, Azimio ti yo ũkasindana na Welekele. Ũkasindana na mũũngano ũngĩ. Okay. Ũkethwa wĩtwe ĩsyĩtwa yĩngĩ. Na number two, ii kula sikakũnwa mũno mũno kũlingana na mũũngano ũsu, ikakũnwa mũno mũno kũlingana na ene nthĩ. So yu nĩ path yĩtakwa nĩ mũteti, nĩ ya laini na wendi wa ene nthĩ. Nũĩ, UDA nĩyo ya laini na wendi wa ene nthĩ, kana United Opposition nĩyo ya laini na wendi wa ene nthĩ. So yu nĩvo vaketha ve difference, ĩndĩ tũkakenda. Na numbers never lie. Ĩndĩ to numbers. Numbers ikengana. Na numbers sya Kenya kuna wa regional. Siasa sya Kenya is regional. Ikĩmbaĩ. Kuna wa kĩmbaĩ, ona twenda, twanyia, na twekata, ikumila mũithite, nĩvakũnĩtwe kula nzĩti ya malaa. And myaka 30 nĩvĩtĩte election for 30 years, eh? So that to me, kũnĩ kũmaanisha kana kula ila syonthe kuna wa kĩmbaĩ, na kana kĩmtu, unaona? Na nĩtwĩsĩ kĩla kĩendete. Nĩkyo kwĩw'a yu most of the supporters ma UDA mayasya kana, nĩenda Gachagua koti we weka, unaona? Na Kalonzo nĩvo, I want to support Kalonzo, Kalonzo weta for in this point, just one. Nawe utakuwa kumsupport, sikumwambia nĩke. Azimio, the UDA is doing all it can nĩ kana ma separate Kalonzo na Gachagua. Na Gachagua. Nũndũ kadi ya kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya nĩ Kalonzo nĩ na Gachagua. Namo, nũndũ ithyĩ twĩ afuasi moo, nĩmatũhakikishĩte kana they will stick together until they bring the most, presidency. The most ũsumbĩ wa nthĩ ĩno, na maikomboa Kenya. Ĩndĩ Kenya, ĩndĩ it is, ĩtongoesye kĩmabavu, na kwa nzĩa ila nene nthĩ ĩtekwakua. Ĩĩ, asante. Na ĩndĩ, mwenda mũsyaĩĩsya, nenda tũthaũke ũneeni wa kelĩ wa President Ruto. Ũneeni wa President Ruto nĩw'o tũthaũkaa ĩũlũ aineena ũmũnthĩ ekwĩa ngatũko sya pipeline ĩũlũ wa Azimio. Nenda wĩw'e we mwene nĩ kenda twosete kuma vau. Ĩndĩ tũtambĩte tũthi vau, nĩona andũ meũngũlya, mbona Erastus wĩtĩte mũndũ ĩ Speaker Mbilu wa Makueni na tũyũmwona, twonie poster, na ĩndĩ nĩw'o nĩ kana Speaker Mbilu wa mbunge ya kaunti ya Makueni nĩwaĩle kwĩtha ekuo, na ĩndĩ nũndũ wa itumi ila wĩthĩwa amanyĩthya kana syĩsa kwathũkĩĩka, tũinethĩwa twĩtha nake na Mheshimiwa Ndwiki, twaneena o masaanĩ, wesa ĩthĩa onake nĩwoka nĩ kenda wĩsa ĩthĩa kĩvĩndĩ nĩtwasonga ĩmwe, na ĩndĩ nĩ Ndwiki nũmũtũngĩa mũvea mũno nũndũ wa kũka kĩvĩndĩnĩ kya ũmũnthĩ. on a short notice, eh? Kwoou Speaker Mbilu, twĩ nake ĩla mũngũlya, nũndũ nĩona andũ aingĩ mũkwete ũngũlya, kwani Speaker Mbilu aiva, Speaker Mbilu aiva? Speaker Mbilu akwata mwanya ũngĩ akoka ũmũnthĩ, ethĩwa mbea nĩwakwatana o vanini, nũndũ itumĩte athũkĩka, twĩetha nake, kana twĩsa kwĩtha nake ĩkũmbĩnĩ. Kwoou, Kelvin, director, nĩenda ũtũnengelelye ũneeni wa President Ruto ũmũnthĩ e ngalĩko sya Pipeline, Nairobi. Ndio mimi nawauliza wale wengine tunashindana na wao, pia na wao wajipange. Ama namna gani? Wajipange. Hii siasa tunaelewa bana. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM si ni kuzimia? Azimio bila ODM si ni kuzimia? Ni kweli ama si kweli? Aya, ũsu nĩ president. Easya kana Azimio ĩte na ODM nĩ kuzimia. Nĩ kũlya si nĩyo nĩ kuzimia, Kilonzo. Azimio yĩvo, ODM ĩtevo. Yu, nũseo Erastus, na nĩngũ avoid kũ, Ũkaũneeni wa president direct. Nĩngũ avoid kũsũngĩa syĩndũ ila syaneenwa nũndũ neewa nĩ tabia nthũku. Nĩĩsĩ twĩ debate, lakini nũndũ sheria sya debate ta syavĩndũka, eka tũthi ũndũ Mheshimiwa Mbiuki ũkwenda, ndakese asye Kilonzo ethaa e mũthũku. Yu, Erastus, nĩenda twĩkũlye makũlyo fundamental. Yo Azimio yasyoke, yathayũũkw'a ĩ, na Kalonzo atw'ĩka party leader na agazetiwa ĩ, we ũla ũkũfaidi nũũ? Ĩ kĩndũ kyu kyeetha kĩilyĩ, ũla ũkũfaidi nũũ? Definitely nĩ Mheshimiwa Ruto. Ata? Number one, lilikana nĩkwĩie Azimio is a coalition party. Kwoou either e 100% sure ndĩsa ũthi into another pact na kyama kĩngĩ. Nĩthukĩĩsye? Na number two, nĩ kenda ũmanye, nĩ kenda yu ũmanye kĩla kĩendee nĩ kyaũ. According, we nĩwĩsĩ nyie naĩ wa Wiper. Ndwĩsĩ, na nĩwĩsĩ. Na wasemba. Na nĩwĩsĩ naĩ senior ranking member nthĩnĩ wa Wiper. Na ndindaa ngũtavĩtye, ndineenea Mheshimiwa Kalonzo, ndineenea mũndũ ndesĩ. Kalonzo ambĩsĩ kuma nĩ kana ka myaka ĩna. Okay. Kĩu nĩwĩsĩ. Nĩwaelewa? Yu ndineenaa ta mũndũ ũtesĩ kĩla ũkwasya. Azimio ĩifomiwa sheria yasĩtyo, ĩ? Change ya party leader, all the party leaders ma constituent parties, kana parties ila ifomiĩte ĩ coalition party. Coalition, maĩlĩte kũconsultiwa. Ti sawa? Nĩ ODM masya Oburu ndana consultiwa. Ĩ, ta party leader wa ODM. Ĩ, ndana consultiwa. Lakini nĩw'a registrar wa political party nĩ effect ye aokei kĩu. Ena katiba ka Azimio, esi nesa kasĩtye kĩla party leader no consultiwe. Na ODM yamwandĩkĩa valũa, yamwĩa party leader witũ ndana consultiwa, lakini aokei kĩilyĩ. Ĩsu yĩkwĩa ata? Ĩsu no nginya tũineena syĩndũ ĩ. Ũkethĩa nĩtũisyaĩtye ũndũ iilye, tũikese ũkĩta ũneena syĩndũ tũtanĩthya andũ, alafu yu ũnĩ syũke ũvĩndũka, tũikale vaa twambĩĩa ĩwa nĩ syĩndũ ila tũũmatavya. Yu ũw'o waw'o nĩ kana registrar wa political parties nĩwĩsĩ Kalonzo esililw'e mũamo wa ĩtina vakatĩĩangwa atw'ĩke party leader na aokei kĩvw'a ũu. Kyathi against constitution ya Azimio na kyaokei. Nĩkĩ? Nũndũ ve mũndũ wĩ vandũ kĩũ benefit. Ve mũndũ ũkũka ũ benefit na kĩĩ kya Kalonzo atw'ĩka party leader. Na we wasya nĩ President Ruto. Yes, nũndũ yu amina ũtw'ĩka ũu, yĩmaanisha ĩ, yu Gachagua, Matiang'i, okay, Matiang'i e kavaa nũndũ Jubilee yake yĩ Azimionĩ, lakini yu Gachagua na DCP yake nĩmakũnwa kando. Okay. Nĩwelewa? Pakĩtaĩkĩwa valley nene kwĩ Rift Valley vu katikati. Now, ũneeni wa Mũsumbĩ Ruto wa ũmũnthĩ wa kana Azimio ĩte na ODM nĩ kũzimia. Ĩsu eĩte Azimio ĩ, mwenda ũfaidĩka, no mũatĩĩie vala ODM ĩĩ. Ũtanamba ũivaasa, Wandaĩa, Kilonzo, ũtanamba ũivaasa. Ũmũnthĩ kwĩ nguthu ĩkwĩtwa Linda Mwananchi. Ĩĩ. Ĩtongoew'e nĩ Orengo, Sifuna, Amisi, Babu Owino. Na andũ asu me ODM. Include ODM, kwĩna factions. Ona vena faction ĩngĩ ya mwana ũngĩ ũkũyĩta Okechi Sala. Atĩ ODM nĩmamũleile. Vena faction ĩngĩ ya Oburu Oginga. Kũu ODM ĩtũneenea. Ve ODM ka part ka ODM ke silikalĩnĩ ĩsu. Then ve part ĩngĩ ĩkũleana na ĩ silikalĩ. Ũineenea ODM nenda wĩthe wĩsĩ kĩu. Yu nĩenda kũkũtavĩsya vaa, Erastus. Edwin Sifuna is an insignificant figure nthĩnĩ wa masses ala makontroliĩtwe nĩ ODM. Nĩwasisya ũmbano ũsu me naw'o ngalĩko sya Siaya na Busia. Ĩĩ, nĩenda kũkũtavya kĩ, nĩwĩsĩ politics nĩ ethnic. Na ona ũmũnthĩ, Ruto athi Central, wonaa kusĩa andũ aingĩ, lakini nĩtwĩthaa twĩsĩ ndakakwata kula ii syonthe sya Central nũndũ wa Riggy G amũvũĩte ku mũno. Ti sawa? Kũu andũ kũka, ĩsu ndĩkũguarantee kula. Ve kĩndũ ngwenda kũkũtavya. Kũu faction ĩno ya akina Sifuna, wĩasya ndĩ na vinya, according to you. Nĩ very insignificant. Nĩwĩsĩ, twaĩ vaa kĩpindi kĩĩ ĩtina kĩyambĩĩa, ndyĩsĩ kaĩ vaa kaa twaĩ vandũ vangĩ. Lakini nakũtavasya ngewa ya Ababu Namwamba. Ayũka kũvetangwa ODM. Ũkambĩa Ababu ĩ, na nĩw'o control it. Nakwĩa Ababu nĩ insignificant. Na euka kwa politically completely. Na nĩlilikanaa twang'ang'anie mũno naku ũmũnthĩ Ababu aĩ. Akina Sifuna, andĩka vandũ. Sifuna, Babu Owino, na pact ĩsu yu. Nũona yu Winnie Odinga nũtonyeie down vanini. Ĩla inya ũminie ũnengwa kĩvĩla. Yu, asu nĩ very insignificant, very insignificant. Kwoou, eka nĩminũkĩlye ũneeni ũũ wa mũsumbĩ. Ve kĩndũ ngwendaa ũweta vu. Weta. Mũsumbĩ akeie kwasya ĩ, Azimio ĩno ĩkũfomiwa. Yenda kũfaidi. Ĩtena ODM ndĩsa kũfaidi. Azimio yenda kũfaidi, yatĩe ODM vala yĩ, na nĩ kyaũnĩ? Nĩ silikalĩnĩ. Nũndũ, na nĩ fact, nũndũ yu veta ODM Azimionĩ. Ti sawa? Ũnena twasya, I mean, ODM yambĩĩe mĩtalatala ya kwĩvetanga Azimionĩ. Azimio. Ti sawa? Yu Azimionĩ na Martha Karua waumie. Yu vetha vatiala Kalonzo na Matiang'i. Melĩ. Uhuru, party leader wa Jubilee. Nĩwĩsĩ yu Uhuru nde kĩvĩla wĩtya. Uhuru nĩ mũndũ wa kũ pull strings behind the curtains. Okay. Vetha va, yu andũ ala matonya ũlika kĩwanzanĩ ũu, ũkethĩa no tũmethĩe elevenĩ, vetha vatiwa Kalonzo na Matiang'i. Yu kĩĩ kĩtwĩa ata? Kĩtwĩa ĩ? Ĩĩ, wind up. Nĩ united opposition yakĩta ũtilanw'a na andũ ala angĩ mayo. Nũndũ Martha Karua waumie vaa, na Gachagua nake ũtee. Yu maiseũvya any pact nĩkĩ? Nũndũ Azimio ti coalition, nĩ coalition party. Okay. Ti sawa? Na ngũlĩ. Na mayenda, ĩthukĩĩsye, na mayenda anything, nĩwĩsĩ mũndũ no okile akasya ĩ, mona kĩiemela nĩĩvetanga. Kwĩvetanga kũifektiawa kwa mindo kwa registrar wa political party. It's a long process. Aya, nĩwamina Kilonzo, na ĩndĩ nĩenda kũlĩania kana Uhuru nĩwe chairman wa council ya Azimio, ĩla tũneenea Azimio. Anyway, Felix, nũkwĩtĩkĩlana na president kana ODM ĩtevo katika Azimio nĩ kũzimia? Easya ĩno nĩ ĩla Azimio twamĩnyoroshie, twamĩkũnie tene, easya asubuhi na mapema. Ethĩwa ve mũndũ wĩ wia Kenya nĩ President Ruto. Neno nĩ wia. Nĩ wia. Na ũmanye nĩ wia nĩkĩ? Sisya, ndeto isu aineeneie va? Pipeline. Kwĩkala ala aingĩ Pipeline nao. Population ya Pipeline ndĩ South. Akamba. Akamba. Nyene nekalaa vo. Na mbethĩ ũtanamba endeea mũno. E kanisanĩ Pipeline, AIC Pipeline, nĩnathaithaa vo. Aisye nũkũthooea kwaya uniform. Uniform milioni 1. Na amea, na pale mwisho kidogo mweke yellow. Na hii yellow ni ya Wakamba. Anyway, endeea. Nĩkyo ngũmũtavya, etha ve mũndũ wĩ wia Kenya na nduniani Na titha Kenya yakwata president wĩ wia nĩ Ruto. Nũndũ ndeto isu ĩla ũmanyie kĩla kĩendeeie, nĩwe ũvangie kyathĩ kya mĩtũkĩ. Athi kũineenea va? Pipeline. Vandũ va kũka Ũkamba onie pipeline. Nũndũ ve population nene ya kyaũ? Ya Mũkamba. Na ndeto sya Ruto, vai mũndũ wĩ na akili na wĩsĩ siasa vala syambĩĩte sya kuma o 22 tikai vaasa. Nĩndoneena isya vaa vakuvĩ vala mũika mũnini wonie kula ya mbee iikũnwa. Nũndũ nĩwe waivutie, wamakengie na ũla mũsemo wa hustler. Ni hustler, ni hustler. Nani ataleta, atamaliza shida yetu ni hustler. Amina kũũkenga alika vo, avĩndũa maũndũ ethĩa mainathi ũndũ maendete. Na mũika waamũka, na 2024 woona wokĩla wasya ĩ, Ruto must go, reject finance bill. Nĩasya ata? Nĩasya atĩĩ, Ruto, ũmũnthĩ ũũ, kĩla kyonthe woona nĩkĩendete naĩ na nĩwaadvaisiwa, nĩkyo wamũkaa kũneena. Kwoou nũthimaa vala ũkũi kũneenea kĩla ũkwenda. Ĩsu ũla ũngĩ ndanamũkie athi kũneenea Kĩkũyũnĩ. Asya, Nzaluo nĩ ndia, nĩendaa kũu ngaikengaa, nũndũ nĩnĩsĩ mwĩ andũ makwa, mũikeka ata, ndikamũtia. Kwoou, we nĩ mũndũ so cunning, mũndũ ũtatrustika, na mũndũ bado ũkwona ĩkanisa ta yĩmwĩtĩkĩlĩte. Ĩkanisa nĩ yene. The church and the Christian community, even the Muslims, the religious community, nĩmene kana mũndũ ũũ nũnatũmĩie ĩkanisa naĩ ĩvinda ĩvĩtũku. Na you know, ũmũnthĩ ũũ ona akanenga kanisa mũvw'ano wa Ngai, kanisa ũĩtĩkĩla. Nũndũ ũimwĩtĩkĩla, nĩwĩsĩ mũndũ ũtaetĩkĩla wathana. Na mbesa nĩ syĩndũ ivĩtũkĩte. Kĩla tĩkwenda ta nthĩ nĩ maisha maseo, tone industries iki grow, tone andũ, katiba ĩkĩtekelezwa, freedom of expression, freedom of speech, freedom of interaction, ODM. Assembly. ODM ĩte Azimio, Azimio yĩ sawa ĩte na ODM. Azimio yĩ very comfortable. Ĩte na ODM. ODM nĩ mathangũ. Eka wasya Sifuna nĩ insignificant. Ũmũnthĩ ũũ maũndũ maemete ũsonga na mbee. Nũndũ Secretary General ndaaĩkĩa saii wau wake. Ekilia ineena imakumbusha, lilikana yu ũndũ taiwe nĩ baba. Aisye tikeethĩwa na presidential candidate. Amatavya nesa kana MOU ĩĩ yitũ ĩla yaetie broad based government yookie nĩ kwondũ wa agendas ii 10. Na agendas ii 10 yĩ na timeline. Timeline yayo ĩkathela March. Na ti mwei ũũ tũkĩte. Metha mekĩte ata? Nĩmaachievie ila syĩndũ ila 10 point agenda. ODM ũmũnthĩ ũũ nĩkatilikana. Ruto atiwa na Gladys Wanga na Oburu wake na mũndũ ũsu ũngĩ ũmwĩte ũu amwĩta mne kyaũ? Okech. Okech. Na Junet. Nũndũ yu Junet vai vandũ ũthi. Ethi vanana isaa ĩkotinĩ ya baba. Kĩla kĩvoti yasya Azimio nĩthayũkie kana nĩyendeeye, nĩ kana Kalonzo should learn kumana na kĩkw'ũ kya baba. Ve andũ masuĩte na ĩkoti yaku, mafaidĩke nomo. In your absence, makaete thĩna nyũmbanĩ yaku. Kĩu nĩkyo kĩsomo, ĩsomo yĩla ĩnene twĩ nayo. Alright. Ve andũ ona mate kũmakany'a kana Kalonzo akatw'ĩka mũsumbĩ, kana ndakatw'ĩka. Bora e vau anengwe ticket ya Wiper, atw'ĩke senator wa Masakũ. Bora e vau anengwe ticket ya Wiper, atw'ĩke governor na MP, we akwate ĩ kyake. Okay. But the thing is, Kalonzo has to be wise, nĩ kana wĩthĩe ona ayũka kwĩvetanga, nĩwetha ena succession plan nzeo. Thank you. Ũneeni wa president, nũkwĩtĩkĩlana nake? Okay, nĩwĩsĩ, Atũmĩa ndeto ta kuzimia. Yu, ũsu no kĩvũthya. Na ve kĩndũ kĩkothaa kwakany'a atongoi. You know, once you have the money and you have the power, nũvũthasya kĩla kĩndũ. Ona ũkavũthya Ngai. Ese no kyo mũndũ statement kana nĩ info manengana ĩtho enda yĩkiwe yelo Yuda. Wewe ndo maanisha kwa Yesu nĩ Yuda. Aisye ti ũmũkwĩsilya, aisye nĩ Akamba. Yeah, only according to the Bible, why don't want to the church, give it to the church to do whatever they want. Tukanengane na wani kufuatilia tu nataka hii. So nĩkyo kwa you can also control God. If you have money and you have power, you cannot control God. Ndio na kile sasa kana msubi chuo nini. Hii siasa, ndio na haki ya unena. Nũndũ ĩla kĩndũ kya kũlika kisiasa, kĩsũngĩawa kisiasa. But Azimio, kumeta kuzimia, kĩndũ kya mbee Azimio, kwa woni wakwa, ndi the line ya siasa sya 2027. Azimio ni president, it's like kĩndũ kĩ kwa Azimio. Na yĩthiũka, yani, yũkaa ĩngĩ yaki kũvĩndũa nĩ ũtongoi. What for? Nũndũ yu silikalĩ ĩla yĩ kw'oko. Azimio nĩyo ya the leader of opposition. Kusema ukweli. Na Azimio, ODM ndaĩ key factor nthĩnĩ wa Azimio. Ũndũ president ũkwasya, ODM was so much important in the Azimio. Na nĩngĩ nũndũ ODM nĩyo nzĩa yalika pala pambele kwĩtwa broad based. Ambapo broad based ti registered. Yu na broad based yĩkĩtwe register. Nũkwona? So ODM by June no nginya make decision. Twĩ register kwa broad based na tũi forget goods ila makwataa. ODM ĩkwataa goods mbingĩ mũno nũndũ wa Azimio. The fact kwĩtha ĩvo, nĩkyo tũkwona ĩnengetwe the minority leader ĩna seats, na best slot nthĩnĩ wa assembly slot yao, nthĩnĩ wa the minority party, that nthĩnĩ wa assembly kana nthĩnĩ wa bunge plus ya the majority and the minority. The fact being ODM nĩ part of the minority, ve ivĩla mbingĩ mũno ĩtethekete nasyo. Na nũndũ sirikali ĩno nĩvo ĩla yasakuiwe 2022, nĩkyo ũkona kaĩ nĩ kamũtego. Na nĩkyo wasyaa Kalonzo, ĩla wĩ na Ngai, kana ĩla wĩ mũkĩi wa Ngai, kana ĩla when God is in your side, ũkakũnaa syĩndũ o kwa nzĩa nini na ikete maũndũ manene. Kwoou Azimio ĩno yetete mashida nũndũ ĩla ũkwona number one, Azimio ĩno yu broad based kĩne yasitemeseki by June kana within 2 months masaini. Kĩndũ na broad based nũndũ masaini automatically nĩmo cease kwa kyaũ, kwa Azimio. Na benefits ila mabenefit yasyo automatically siko cease. Na mwana ikwenda kũlekya. So nĩkwona issue ya Azimio ĩ starting politics ya kwa broad based, eh? Na nĩkyo ũkona very careful kĩikavikie kwĩthĩwa. Na nĩngĩ kĩla kĩ maana, ĩvinda yĩvikie. One sirikali directly related. Ajumbe aingĩ vyũ ma UDA nĩmatatũle sirikalĩnĩ. Lakini matala maenjoya maile conditions ino sya kĩsirikali. Nũndũ sirikali ĩla nĩko last 2022. So nĩkyo kwasya Kenya politically nĩ nthokoanu. Na kĩla kĩtonya kũtetheesya Kenya, no ũchaguzi ũvike mĩtũkĩ, nĩmo wĩkwĩe, okay, new government, ĩla ĩkwĩtha ĩkwatĩe stick. Na ya new government yĩweka, nĩenda ona political party yaĩle kũsaki form mpaka kana etha nĩwasinda nthĩnĩ wa government, ve kĩndũ kĩtawa handshake, ve kĩndũ kĩtawa broad based. Nũndũ those meetings nĩsyo syanangĩte wa Kenya, uchumi wa Kenya ũkũlwa syĩndũ isu. Twenda Kenya ĩla etha nĩwasindwa, ĩkala myaka 5, ũcheki ũla ũngĩ. Na myaka 5 thela ĩmumya. Lakini this government, yenda andũ onthe ala yasindie, yenda onthe, yenda, yani, it's confusion, total confusion. Okay. Aya, na ĩndĩ atongoi. Ndatĩka ĩmwe tu. A minute, eh? Yes. Yes. Or less. ODM na UDA, kĩla mekũsign before elections ti coalition. Mesign kĩndũ kĩtawa pact. It's a pact. Pact nĩ totally different na coalition. Nĩ wĩtĩkĩlano. Pact nĩ wa kũthũkũma, wĩtĩkĩlano, wa kana nĩtwetĩkĩlana, 2027 twĩthũkũma ĩmwe na nini na mĩtalatala tũkatĩĩa kĩ na kĩ. Kwoou ĩsu ndĩ affect mindo, ODM nthĩnĩ wa Azimio. So, Mheshimiwa Ndwiki nĩendaa kũmũinform kĩu. Kya kelĩ, kya mwiso nĩ kenda nĩkinya nthĩ. Ndasoma SMS. Kĩndũ kĩla kĩkũtethya Azimio, Kalonzo amina ũtw'ĩka flag bearer kana party leader wa Azimio. Kĩndũ kĩla Azimio ĩkũtetheka nakyo pyũ, yĩtha yavetanganwa na mũndũ wĩtawa Gachagua. Yĩtha yaani, Kalonzo ĩtha avetanganwa na nthũ yake yĩtawa Gachagua. Ĩtindaa ĩmũkengete me ndũũ, na nĩyo nthũ yake pyũ. Asante. Na ĩndĩ atongoi, masaa au mavika nena twambe kwĩw'a nake mwene nthĩ asya ata, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, likana kĩlungu nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, twĩ vaa na atongoi, na nĩmaendee na kumya mawoni moo kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa kũthayũũka kwa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, na ĩndĩ party leader ũla wolotilwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na we nĩwĩtĩkĩlile, asya vau nĩ sawa sawa. Na yu nenda nĩsome maũtũmani maku, maũtũmani ala ũtũmĩte Facebook, ngũyũ wavika Facebook yitũ ya Mũtongoi TV. Enda ũshare, nona kwĩ andũ mashareete na mwĩkĩte nesa mũno, nũseo. Athimwai mũno. Kwoou wavika vo, enda ũshare o naku. Kũshare no mana, vai mbesa ũũtilwa kana kyaũ. Kwoou kũshare no mana. Wathi ngalĩko ya YouTube, Mũtongoi TV Soko FM Official, subscribe. Kũsubscribe o nakw'o nĩ mana. Tũendee nesa ngalĩkonĩ ĩsu ya YouTube. Subscribers 111, tũendee nesa mũno ngalĩkonĩ ĩsu. Kwoou kwa ndaĩa, enda ũsubscribe, na ĩndĩ ũitũmĩa mũnyanyau link nĩ kenda tũkwatĩanĩe nesa. Namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ kwaku, kũu simũ nĩsyokie, nĩnamwathĩte kana wakyumwa ũũ nĩtwĩtha twĩosa simũ. Kũu namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ kwaku nĩ 0792792553, 0792792553. Kwoou namba nĩyo ĩsu, wakũna simũ, theesya wasya wa TV, radio, nĩ kenda twĩw'ane. Twambĩĩe na Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Benjamin Molinge Kilonzo, wafinye hadi waitishe Brufen. Yeah. Benjamin Molinge. Nzioki Lua, Azimio nĩnakwie na Raila, Kalonzo osie kĩndũ kĩkw'ũ. Osie kĩndũ kĩkw'ũ avie nakũ. Ũsu asya Azimio ĩnaĩ Raila Odinga. Okay. Maldera Peter, hello, Erastus. Okay, Mombasa, nĩtũũsisya kĩu nesa. Ve imwe iteũsomeka twĩka o kũkĩla. Thĩna ũũ w'onthe ti kũthĩny'a Akenya no, Kenya, ti kũthĩny'a Kenya no ũndũ wa Uhuru nowe waĩ atũokoa Ruto akaema ũlika kĩvĩlanĩ. Ruto akwetye project ite na faida kwa common mwananchi. Ruto atoyĩte kura ndavĩta 2027, na Kalonzo amanthe agenda nũndũ Ruto must go ti agenda ya ũsumbĩ, health, infrastructure, education and security. Aha, okay. Caroline Ngwili, Mũtongoi TV nĩ approach, kuma Kitanga Mwahidza, ngwatanĩo ya Azimio yaũngamya Kalonzo makosa kĩvĩla kwakya tene tene, nũndũ kula sya kĩĩmanĩ nĩ mbingĩ mũno, Mũsumbĩ William Ruto nĩ ũemiwe nĩ wĩa. Samson Musyoka yasya ngalĩko sya Isilii, nĩwalika kĩsevenĩ. Kennedy Matana akĩasya, wewe Kilonzo, please, wacha uongo, wacha Uhuru ashikilie watu wa Kenya, hata, ala, kwani Wakamba hamtakii Kalonzo aongoze? Tuko na Kalonzo, Uhuru na Riggy G mpaka dakika ya mwisho. Na hao viongozi hawawezi kutupoteza. Watu wa UDA tunawafagia na 2027 mapema sana, na waende huko na Ruto wao. Okay, MCA Deno yasya, nĩkwatĩ madani nesa, Erastus ngelesya MCA Daniel Ndwiki sana, nĩ Dennis Nzioka, nĩ ngalĩko sya Mũlolongo, Anthony Ndambuki kũlya Ndwiki akwetye viasala wĩva nũndũ ena, ai, tũthũkũmi ũsu wasya ate, easya, nũndũ we ena ngalĩko ya Gavana Wavinya, easya nũthũkũmĩte nake Makau. Ekũlya wĩ ngalĩkonĩ yĩva? Ekũlya wĩ ngalĩkonĩ ya Makau kana nĩ Gavana Wavinya? Ũsu nĩ w'o. Mutinda Mwala, Azimio yĩ sawa ethĩwa nĩwoona ODM alisi ya Orengo, Sifuna na Babu. Na Babu, Ruto nĩ one term, nĩ ovaa Kibra. Ĩndĩ twĩ ĩmwe kabisa, Kalonzo tosha, wapende wasipende. Samson Musyoka nĩwooka ĩngĩ asya, ona mũkatinda mũitavya Kalonzo kana Ruto akavalũka ndesa kwĩtĩkĩla. Ena ngunda ngũtũme ila ingĩ Ũkamba mokitĩaa mavu moo na vai kĩndũ mataneena matetee ĩthe woo wa ũvũngũ. Ĩngĩ ũsu nĩ woni wake. Kalonzo kĩla ũkũelesya ndakĩsĩ, he is beating about the bush, no solid facts and points. Peter Manza. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, huyu Kilonzo pia yeye hajielewi, Honorable Alex Peter. Okay. Ũsu nasoma. Rico Man Wiper, Erastus Ngelesi Ndwiki na Felix, ndeto syoo nĩ sya w'o, ĩndĩ tavya Moses Kilonzo mbisũ ĩla ĩnauĩaa ndia nĩnakwie amanthe ũvũngũ ũngĩ. Ĩsu yake no tũsongete ĩmwe mpaka mwisho, nĩ ovaa Kameo Momboni Engineering. Oh, ovaya no ngũkĩa kũolota nĩtine. Aya Kameo. Okay. Boniface Mũtwe asya Erastus tavya mĩnaa ĩsu kana Azimio nĩ yakwie na maeke ũkenga Akamba kana Kalonzo no asumbĩke wĩa ũla Ruto ũtethetye vaa Kenya. Tũkamũne kura 2027 kĩvĩla kya ũsumbĩ ti kya ũtũi. Benson Mũthũsi, nye ũndũ nĩsĩ siasa, woni wakwa wĩ tofauti mũno. Katĩ wa United Opposition, Ruto atũmie undercover ũmwe vau, ũla nĩ Uhuru Kenyatta. Katĩ wa United Opposition athaũke role ya confused agent. As long as United Opposition mekwetye Uhuru, ndiũwatya wasya ata we, methiũũka matena, ya mwiso matena mũpango. Uhuru okaa mwei ta itatũ, katatũ, ako, Kĩkamba kĩĩ kyaku ĩ. Lakini nĩkwatye nĩnakuelewa we. Wĩasya akoosa Matiang'i, ona vau mwene nthĩ nĩweetĩkĩla ayosa Kalonzo asungũkũke. Ai, we. Mwakwoka ĩngĩ tafadhali, Kĩkamba kĩu kyaku ndimanya wakĩandĩka ata. Waandĩka Kĩkamba kya maandĩka Kĩswaili kana o Kĩsũngũ. Erastus Mwatinda ata, wetawa Deacon Ndaka, ngethesya aheshimiwa asu mũno, na wĩmbĩĩa atongoi asu makwasya nĩ ma opposition Azimio, ndĩtethya Mheshimiwa Kalonzo na kĩngĩ ĩvinda ya Azimio, kwaĩ mathĩna maingĩ, now'o serikali ĩsu maisha mambatĩte vyũ. Yala River, ikw'ũ Shakahola syekalĩte yaendee ĩvinda yĩu. Kwoou ngewa ya Uhuru na Azimio yĩũtũtũnga maishanĩ ma mũtu ũke 250, sugar 250, petrol 217, fertilizer 7,000 na ingĩ mbingĩ, na vaitonyeka. Kilonzo ambaa naĩ vyũ, na vai ũteti wĩsĩ na ũtonya, nũndũ ODM ya Honorable Sifuna Orengo na Babu Owino, Caleb Khamisi na amũika angĩ nĩmo best team. Kilonzo eka ũkenga andũ, James Mũvengei Malũki. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya ngalĩko ya Facebook, nĩkenda ĩsĩthya nĩ twathi YouTube, ve mũndũ ũkwasya. Nĩngwosa simũ, mwĩkesa ũla nĩngwosa simũ. Erastus tavya mwana ũsu ti Kilonzo aache propaganda za uongo. Tena he is contradicting himself. Ni kweli Ruto amepanic ati he will not be getting anything from ODM ambayo imesambaratika vile watu wameanza kutoka UDA this early. Come next year, Ruto ataachwa peke yake. Ũsetwa Samuel Mbũthĩ Njerũ. Nĩ mũvea mũno Samuel Mbũthĩ Njerũ. Eka tũseme ngalĩko ya YouTube na ndisoma maũtũmani 2, 3, 4, 5 na ndiosa simũ. Nĩngwosa simũ kauta. Nenda kwambĩĩa mũndũ ũkwasya. Okay, kidogo tu ni refresh message vaa nĩkenda nĩsyone nesa mũno mũno ala mambĩĩa ũtũma mambee. Kilonzo, wewe unaharibu wakati, hizo zako ni hadithi. Ũsu etwa Medosa. Aha. Naku Peter Mutuku eka siasa, feeling ii syĩ siasanĩ, yu waumana ti ũseo, wauma mũtongoi ti ũseo. Kwoou ti ũseo tũkauma atongoi. Francis Mũokala easya, wacha uongo zako wewe. Jacob Mwangangi, Akamba tũvingũke metho, nũndũ vasongwa ũu vasongetwe Akamba twĩkala ĩtina mũno tũlike silikalĩnĩ. Nake Mwangangi Titus Kilonzo nĩtũmwĩsĩ na eneena na ũthatu mwingĩ mũno nũndũ wa andũ ma Azimio kũkwatana, ĩndĩ aelewe nesa we nĩ na Kenya Kwanza team nĩ one term. Uhuru Kenyatta is in government. Erastus, Erastus, you don't need rocket science to understand that. When you see Kagwe, Kavogo, and Lee in cabinet, that's enough evidence, unless you pretend. Ũzetwa Gerard Masai easya Uhuru e nthĩnĩ wa silikalĩ. Sebastian Paul easya, Erastus, mwatinda nesa, nyie natinda nesa vyũ ũmũnthĩ, nathaitha na Ruto o vaa AIC Pipeline. Ĩndĩ asya jamaa ũvũngũ. Imagine ametoka hapo nje ya kanisa akasema atajenga roundabout. Sebastian Paul wathaithĩla Athi River. Wathaithĩla not Athi River, Pipeline, AIC Pipeline. Ũsu vai kanisa wakwa myaka ya navu ĩtina, kwa Bishop Abraham Mulwa. Alright, eka tũsonge na mbee, ve mũndũ kwasya Kalonzo tosha. 2027 etwa Joshua. Regarding Azimio, does opposition need ODM to win in 2027? Ĩsu nĩ ĩkũlyo mwĩso ũsũngĩa. Kana Opposition nĩkwenda ODM nĩ kenda ĩsinde kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Ũsu nĩ Mũsyoka. Jacob Mwangangi Ndwiki aitũelesya ngewa sya Azimio. Onake aelesya wĩa wake Mũlolongo. Kilonzo, wewe ni, wewe kauma na yue. Two term, 10 bila break. The fight to Singapore took off and there is no mid landing. Ndwiki, songa tamo. Kiti ya president si ya nyumba kumi, ni kujipanga. Patrick Kaluku. Felix nĩ wava. We? First, Erastus nĩkwĩa Ndwiki aineena. Okay. Kalonzo tosha 2027. Yes, ni Ruto 10 bila break. Mwaka. Wambua. Felix, kura ikakũnwa ũmũnthĩ, ũtelema mũno. Ruto aisyoka kĩvĩlanĩ ĩngĩ, ũmanye Kalonzo atwaa na KANU. Uhuru reconciled with Gachagua to revive Azimio. Vanaĩ na ngewa ĩsu ya kana kavinda kala President ũthyũmũĩo ya Uhuru Kenyatta ũnaĩ Nigeria na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nĩ kũneethĩwe na mũkutano vamwe na President ũthyũmũĩo ya wa Nigeria, Obasanjo, na meetĩkĩlana Uhuru na Gachagua mavike ila syĩtawa ivathũkany'o syoo, differences, na maikwatana. Ĩsu nĩ ngewa ĩla ĩnaumie Nigeria. Tũisonga na mbee, Festus kuma Mlolongo Phase 3, Felix Woi kĩndũ wĩsĩ, Erastus Zamati ndata, ũsu nasoma we, ũsu ndiũsyokelela. No, Uhuru is the chairman of Azimio. In our company, the chairman represents the owners. Kalonzo and Maanzo are lawyers. Okay. Actually, Gachagua can't run any public office. Ethĩwa Kalonzo ethukĩĩsya ũtao wa ateti ta Ndwiki na Felix, tũineena ũw'o thĩnanĩ vyũ, nũndũ akasindwa ateleme. Titus Konzi, tavya Akamba ala meũsũa, ala meũsupport Ruto, asu ti maitũ na nĩ Ehe, okay, we. Haya. Haya, Erastus, hiyo nafasi ya Kalonzo hata heri ungeleta village elder. Hai. Mendoza. Jacob Mwangangi, two term all the way. Tunataka maendeleo, please. Aha. Kalonzo. Enenu nũndũ nũvũni. Yeah, Kalonzo kuwe ũvũniwe. Erastus, niulizie Kalonzo kwake damu iko percentage ngapi? 'Cause Ruto alisema by April. Na ĩndĩ wa mũthya. Chris nĩo vai Lovi ũvũngũ. Andũ yu, Kenyans nĩ hardened. Na ũla wambĩĩie, o na ũla wambĩĩie ngewa ya kũtheesya tax nũsometwe. Okay. President Ruto nũtangasie kana nĩwetha vaitwa mũtatala mbungenĩ kũĩkĩĩthya kana Akenya ala makwataa mũsaala wa ngili 30 na kũthee maikaĩvaa tax o nĩma kana koti wa PAYE, na ala makwataa ngili 50 kũthee namo 25%. Okay. Aya, ũsyaasya no eneenea kĩu. Eka nĩsembe kwa 23915 na ngũka kwosa simũ kũu. Andũ ma simũ, nĩnũkĩte osa simũ ĩtina wa ndatĩka o nini. Kilonzo. Ndinaelewa. Ngethesya atongoi asu ma Wiper. Na ingũlĩlya mo ovisi wa Wiper wĩ va vaa Ilovi Lang'ata, nũndũ nĩngwenda kũũngama MCA Mũngomoinĩ Ward, Lang'ata na kyama kya Wiper. Huku Kaue ni two term, nĩ Mũsyoki John from Kĩseveni. Nĩ Mũsyoki John, no, ũsu nasoma we. Asya, Azimio is dead and tell them two term is real. Erastus kethĩa viongozi hao sana, but kĩvĩla nĩkyaendie na opposition tene. Erastus, hawa watu wa Kalonzo hawajui game plan ya Kalonzo, Uhuru, Ruto. They are just preaching gospel. Andrew Kikambwani. Erastus, kumbe opposition maina ũwoni ona vanini, yani opposition akina Ndwiki ma, yene maikenga Akamba. Ĩngĩ mamanye kana Uhuru ako on a mission ya kũmina opposition, andikeni mahali. Erastus, sura zao ni za huzuni. Kilonzo ni sure bet. Anatabasamu. Erastus. Nĩ Ndolo kĩthũka kuma Dandora, nyie nĩona atĩ Kalonzo ketha Ruto. Ketha Kenda Ruto ndakamũthĩa, ai, ndakamũthĩa akatia Ruto na kura ngili, kura, kana one nzero syana, milioni 6. Na ndikũlya atĩĩ, kweli Kalonzo nũnaĩ America kweli, na onana na Trump, anewa bilioni 230 kweli? Nye ndina that information, eh? Kĩla nĩsĩ Mheshimiwa Kalonzo nũnavikĩte mboyanĩ sya 74 sya nthĩ ya America, na Trump nũnavikĩte nthĩnĩ wa mboya isu. Isu nĩkyo nĩsĩ nesa. Mboya inaikuya Washington. Erastus ambia Moses, Wakenya ndio tutapiga kura, sio pesa. Akenya ti atumanu, nĩmene ũtongoi ũla wĩvo wa mbunge, mbunge ĩkavunzwe, Ruto abaki peke yake. Erastus, Kalonzo ni smart. Divide and rule tactic ya Ruto imeweza. Big cake ya ODM ako nayo. Mitambo iko sawa huku Kitui Miambani, ni Mũsili Musyoka nikiwa hapa Kitula Miambani, Kitui County. Tuko pamoja hadi tamati. Erastus, ukweli Kalonzo ni kumalizwa kisiasa, anamalizwa na Gachagua. Aya, ũsu nake etie wathi. Kwa ngũlĩlye mũteti ũsu ũkwĩtwa Kalonzo, yĩla Ruto ũkwasya akasinda na margin ya 3 million, masavu asu amekĩte ata? Nĩ Kyalo kuma Mwingĩ. Kalonzo ndũkole nũsũngĩe kũlya ĩsu. Aya. Ehe. Ndatĩka ilĩ ũu nĩ kenda nose simũ. Ũsu etia wathi. Huyo ana oppose Kalonzo, in brackets, Kilonzo. Hana facts, mwananchi wa kawaida ameumia na amechoka. Ambrose Wambua, ethukĩĩsye, eya ngalĩko sya Athi River KMC, aumya asu me sawa. Kana ĩkaĩtye wathi naku. Ti saa sya mbathi. Kalonzo ndesa kũlika kwa Ruto, nũndũ nĩwe mũsumbĩ 2027 nĩ Mũtuku kuma Kathiani. Erastus, mbona Moses eneena ta ũvũnĩte? Neew'a Akenya meany'a nzaa nĩ Kamalo kuma ngalĩko sya Kakũmũtĩ. Kalonzo ewone kwa ũvũnie. Kakũmũtĩ kwa Vonza. Maybe no kũtũolela kĩla wĩtene. Uncle Daniel Mutinda, nĩnakwona nĩo vaa mũsyĩ Kĩlungu. Kĩlungu nĩ kĩseo, Erastus Mutinda wa, ehe. Okay. Watũmĩa the word tafadhali, eka nĩsome tu. Kĩlungu nĩ kĩseo, Erastus Mutinda, wauma makethie onthe, ve Paul Mwanza, Mũnyao Susu, na onthe kwa vamwe nĩ Wambua na nĩ Wambua's daughters, Dolly. Erastus, ndũkalee kũmũsomea tafadhali tu. Asante. Please, naomba mnipigie, nina jambo muhimu. Kuna simu. Erastus, jamaa ũsu wĩkĩte miwani. Amba naĩ. Erastus akana na. Ai, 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 ai. Jambo, tafadhali ambia watu wa, okay, sawa, sawa. Maũndũ asu nĩmasiw'e me sawa sawa. Mũtongoi FM, Erastus Mboya, Mboya ũtũnengae aeni tene. Ũyũ Kilonzo akona. We, okay. John Karani Kaviani Iveti. Nĩona mwamũtũma motũmani ma mũthemba ũsu nĩ sawa sawa. Nũkĩte wasa simũ? Nĩnenda ũminũkĩla motũmani. Kelvin, nĩkwatĩ twĩ sawa sawa. Ngalĩkonĩ ĩsu, twĩ sawa. All right. Ĩĩ, all right. Motũmani nĩ kenda nose simũ. Mũtongoi TV nĩ just as in Kitui, tavya Macho Nne awache kupoteza Wakamba kabisa, full stop. Mwanake ũsu Moses Kilonzo nĩ mwĩthĩ mũno kĩsiasa na aeke kwĩvaka siasa ta mauta. Erastus, andũ aa makĩtie kũtelema nũndũ maineesĩ kana Kalonzo e vandũ waumĩla ve vata ona aingĩ. Andũ aa mewie woo mũno yĩla Kalonzo wĩtiwe US na manengwa handouts nĩ kana manange nzĩa ĩla Kalonzo ũtonya ũvĩtĩla. Waweru e ngalĩko sya Kalongo. Kalongo nĩ vatĩ nĩla ya Kĩlũngũ. Moses, know that we are behind Kalonzo. UDA ya kutapata. UDA ya kutapata, false promises, James, kuma kwa Ndio Kangundo. Netele simũ, nĩona endee na ũseũvany'a wasya. Kilonzo aeke kũneena mũno nũndũ akĩtaa kwasya Akamba. Nĩtawa Susan ngalĩko sya Thĩka. Kĩlungu, okay, ũsu ndi namwelewa. Ruto must go, mbaĩ ya Wakamba. Neena. Wasya ata? Aya, Kelvin, tuko sawa? Ndosa simũ. Aya, twosa simũ. Wa mbee nũũ? Ona simũ oyu, tũneene na ũithesya wasya wa TV na radio. Twose namba nĩ 0792792553. 0792792553. Wakũna simũ, theesya wasya wa TV na radio, twĩw'ane nesa ũndũ vaĩlĩte. Ete simũ. Nĩna mũndũ kĩseveni. Hello, Mũtongoi. Wakũna simũ neena tafadhali, eh? Wa mbee nũũ mwako, mwako tũyesa osa simũ. Tũyesa osa simũ mwako. Kwoou nenda kwĩw'a mũndũ wa mbee nũũ ũla ũkũtũvingũĩa ĩkũmbĩ simũnĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, Happy New Year. Happy New Year, mũndũ Jackson. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Nĩwe wa mbee mwako. Nĩthĩte ngũmĩsya mũno mwa. Ĩĩ, simũ yu syĩ sawa yu. Simũ syĩ sawa yu, twĩw'a mũyo nĩtwĩtũngĩe, nĩtwelekele yu twoli. Ĩĩ, na ningĩ Kĩthũku ngwasya eka ngethya atongoi asu onthe vamwe. Ĩĩ. Ona mayũ ndiye, ndithila kĩlonzo syo tondũ ĩ mwambĩĩo wa mwaka. Lakini na point kadhaa ngwenda tũsisye Kĩthũku. Ĩĩ, weta. Kĩlonzo ĩla maendee na ũkathĩa serikali wa UDA. Nĩenda kĩndũ kĩmwe atũtavye kana ndesĩ nesa ki. Yĩla wenda nthĩ ĩvalũke. Ĩĩ. Nĩ kwambe ũkosekana ũiiti. Kya kelĩ, andũ makose masomo. Yu ĩ, Kĩlonzo natũtavye vaita wa mbesa sya Nyota. Ila syana syĩ vaaya mũsyĩ sikũĩa itanaĩ sukulu. Na tũkweka kwa president wa mũsyĩ syana ithi sukulu. Ithi ũvika syĩthĩe principal na sukulu kũyĩmawa. Syĩthi ũya kĩ, ona no ithomite na uniform, lakini ethĩa ve lĩu syathi ũya kĩ. Tũsonge mbee. Ĩkũlyo Kĩlonzo nesa atwĩe ĩ. Ĩĩ. Atũtavye o nesa. Akenya metinda mayĩĩa kĩla mũthenya. Andũ aa maandĩkĩthisw'e ĩvinda ya Mũtũa na mathi ũthũkũmaa kũu Russia, nũkwona ikw'ũ siũtokea Akenya maendee no kwia nza. Nthĩ ya Kenya nĩ nene, na yĩ na atongoi oĩ, na twĩ na president nĩ nthĩ yĩ na wĩyathi, yĩyũngamĩe. Ĩĩ. Andũ aa mele ũkolakolanw'a nĩ maovisi maitũ ma nini ya maambassador maitũ me kũũ nza tũmatũmaa maki. Ti ũwakĩlĩsya nthĩ yitũ. Andũ asu melea kwosaosanw'a nĩ maovisi maitũ ma maambassador ala me ku nza, metũtethesya wĩa moo ethĩa metũngaa Kenya kũu. Aya, kwoka ũneenanĩanĩ wa ũmũnthĩ yu. Ũneenanĩanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ũtavya kana yu tũtanauma katika point. Azimio ti, Azimio meke kwasya kana vate ODM ti Azimio. Azimio, ve mũndũ wĩtawa Secretary General ethĩaa a key person. Ĩĩ. Na ethĩaa akwete vanene. Kĩlonzo neke kũ underrate Sifuna. Sifuna nĩwe ũkuĩte record syonthe sya ODM. ODM. Na asikuĩte ũu vai vandũ ODM ĩtonya kwĩthwa nĩ kana ĩsign that fact. Vate na Secretary General wa ODM. Already ODM nĩ ndĩkĩkangu. Twĩtonya kwasya kana yĩ katika United Opposition, na twĩtonya kwasya kana yĩ katika UDA. Nĩnatilikanganile vyũ. Kũu ndakekũne kĩthũi akwasya kana ODM yĩ ngalĩko ya UDA. Na tũikekũne kĩthũi tũkwasya ODM yĩ ngalĩko ya United Opposition. Minĩa yu. Kũu twĩneenea ngewa ya ODM, ngewa ĩsu nĩnasambaratĩkie. Na nĩ kyama kĩte na ũtongoi. Ũtongoi nũnavalanile. Okay. Na ũla ũkasemba na i document sya ODM, nĩwe ũkathi ngalĩko ĩla ĩkethĩa yĩ na ODM. Thank you, Jackson. Kũu, eka twĩkwatĩsye kwĩthĩa na mwaka mũseo na tũivoya Kalonzo mũno, na atongoi onthe ala maumĩte Kitui metawa Kĩlonzo, mekae ũvũa Kalonzo tafadhali. Asante. Kĩwĩo kĩseo. Nĩ mũvea Jackson. Jackson aneenaa ndeto mbingĩ. Twose simũ ya kelĩ. Simũ ya kelĩ nĩ yaũ? 0792792553. Hello, Mũtongoi. Hello, Stasia. Mawĩa wa Tito watinda ata na Happy New Year? Happy New Year, natinda nesa mwaka nĩtũnakosete. Ninywa yu tĩ maũndũ tũmũvangĩthisye me sawa sawa. Yu twĩ katĩ ta ngathĩ. Nĩvo vau. Yu ĩ. Kalonzo witũ nũkũkathĩĩwa Kenya yonthe. Ĩĩ. Na natata ũlilya, nũona Azimio, na nũndũ ĩtĩsĩ Azimio nĩyatw'ĩkie ta yathelile. Kalonzo ndeyaĩlĩte ĩtĩkĩla kĩvĩla kĩĩ laisi oou. Nũndũ anengiwe no andũ elĩ o Uhuru na mũndũ ũngĩ. Nye ndiona aĩlĩte ũkyosa laisi oou, aĩlĩte amba ũkala nthĩ na akatawa, makakũlanw'a makũlyo. W'o vaa kau nĩngũie. Ti kwĩwa nue party leader, nue kũongoza Azimio, na no ũyasya no ũkw'e. Nĩkĩĩwa mũteko ũkw'a, nĩ no kwĩmba ne kamũteko kekĩĩtwe. Kyũthĩ kyũke kyuluanw'e. Nũndũ Gachagua ena kyama kyake akĩia Azimio. Ĩĩ. Watata ũlilya Martha Karua, ĩwe waĩ mũnini wa Raila. Vala ve ũmaanĩsya ĩwe waĩlĩte ndwoosie kĩvĩla kĩu kya Azimio. Okay. Nye ndionaa eaĩlĩte ũsembea mĩtũkĩ oou. Kũwaĩla kĩthalĩile. Eaĩlĩte ambole akamba ũlilya ũndũ meĩka. Nũkwona ũndũ kyambĩĩie ũtũmbũũthana. Na ĩkĩ ũtũmbũũthana mũno na kũsembea nĩ ũmũvakanga matove. Okay. Kala kangĩ. Ĩĩ. Ĩ Wiper kũũ Ũkamba, nĩwĩsĩ ndiona mai me serious ya Wiper ũndũ matonya ĩsa ũngamya andũ. Nũndũ ngwona o mayĩsa ũtilĩkangana na mayĩsa ũaanĩka, wĩsa ĩthĩ ona tĩyĩsĩ ũndũ tĩĩka. Akamba tĩaanĩke, wĩw'e tambĩĩe ũthamĩĩo kũu kwa syama ingĩ. Nũndũ nĩneewie Matakũ, Wavinya asya ethi tamu ũmwe, nake Makau ũla ũngĩ. Isu nĩmesa ĩvanga ta, ĩĩ. Yu kwĩvanga ndiona mayĩsa ĩvanga nũndũ nake Makau nũkũlea kwe kũndũ kũngĩ o kũendee, nĩwaĩlĩte ndambie ĩkalya andũ aa make nthĩ. Aya, isu tũkaneena mũthenya wasyo. Ndimina ĩ. Imina mawĩo. Nĩtaĩlĩte nthonũ kũla twĩũthi tũyĩtya kula twĩ na andũ meũtweteela ta meĩtye o kĩvĩla ta ma MP kana ma MCA, kembwe tathi Kĩkũyũ, kembwe tathi o Mombasa. Ĩĩ. Ũndũ Ruto ũkũitĩka ũneena andũ me kĩvĩlanĩ, ũkw'a atĩ siasa ii Ruto ĩ mũjanja mũno, na nĩnonaa ũndũ ũthaũkaa kalata kake, tĩsũvĩe mũno. Asante. Thank you. Twose simũ ya katatũ. Mawĩa wa Tito na Jackson methaa mafans ma simũ asu. Maokũna. Nenda simũ ya katatũ. Etha ndũnesa ũkwata namba nĩ 0792 792 553. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena Christine kuma Masakũ. Ĩ, Christine, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Asante. Ĩĩ. Ĩngethesya atumĩa asu onthe. Mosa ngethi. Twaketheka. Ĩĩ, nĩnamũkethya. Nenda ũmwĩa ĩ. Ĩla twĩ vau mbee ĩmwe twambe kwasya, nũndũ aa onthe no atongoi. Yes. Na kĩla mũndũ endaa o kĩvĩla. Vai mũndũ ũtendaa kĩvĩla, kana Mũkamba. Kenda nĩ Kalonzo, tũneenae ũla wĩw'o. Na kenda no Ruto, tũneenae ũla wĩw'o. Ũkw'a Ruto na kenda ailyĩ ata, no mwana wasyaiwe ũndũ Kalonzo wasyaiwe. Na tũendee nesa kana tũmanye vala tũkũka kumĩlĩĩla. Wĩthĩe nĩtwamanya ithyĩ Akamba vala tũkũka kumĩlĩĩla. Na ndimina nĩasya, Ruto tuta. Aya. Thank you, Christine. Yasya ĩmino yasya Ruto tuta. Twĩ simũnĩ ya kana yu. Twĩthĩ tũtosa simũ so, nenda tose simũ kauta. Nenge simũ ingĩ kauta. Mũndũ ĩ Calvin, director. Ete simũ, ete, ete. Hello, Mũtongoi. Erastus. Nĩneena nao. Nĩneena na Sami kuma Thika. Thika, mwatinda nesa? Thika tũtindĩte nesa mũno vyũ na ũtanu mũnene. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ, mbongelele wasya kidogo. Ĩĩ, kĩla nende kũneena ĩ, nĩ kũneena ĩũlũ wa ũtongoi wa kuma Ũkamba kwitũ. Ĩĩ. Ve kĩndũ Akamba twĩthĩte kwĩthanĩsya ĩvinda yaasa mũno. Kwĩthĩa saa ila Kalonzo ekatongoesya ũthengea kĩvĩla, ũyĩete kaũ. Na kaũ vata wa kwĩw'a nĩ kenda twanange Ũkamba ũla witũ. Na mũndũ ĩ nani, mwana wĩkĩte mĩwani, mũndũ aikangania akĩaa mĩwani. Etawa Kilonzo. Etawa Kilonzo. Ĩĩ. Na Kilonzo nĩwaĩle ũmanya kana ũtongoi ũla ũkũnena Ruto nĩwaĩle kwĩmbwa wĩ Ũkambanĩ. Tiw'o? Na no mawoni make ta mũndũ. No mawoni, lakini Kĩndũ kĩmwe twaĩle kwĩthĩwa tũisisya mũno tũineena twĩ na wendo nthĩnĩ wa kavila yitũ. Ũndũ ala angĩ mekwenda kavila syoo. Ĩĩ. Kĩvĩla kya president nĩtwoosie nĩ kya Kalonzo. Na vai Ruto nde vandũ ũkesa umĩlĩla nĩwathelile. Na ndĩsengeanĩwe nĩ mwana ũngĩ wĩasya, Ruto e wia, Ruto e wia. Na wia wake no ndĩnatelemya andũ angĩ mamũkĩe. Okay. Ruto nde wĩanĩ, nĩtwaminanie nake. Kũu nĩ one term. Na nũenũkie, nĩ vala ũtiele, nĩ atiele ũkũminũkĩlya enũke. Aya. Na eki-ona Kalonzo to kũkengwa nĩ ũla Kalonzo nĩ mũĩ mũno. Ti mũtumanu. Ĩĩ. Kalonzo nũsomete neno manini. Myaka mingĩ mũno serikali. Na nĩwĩsĩ Kenya yonthe ũndũ. Ĩĩ. Na vai mũndũ ũteesĩ ũla ũndũ ũsũanĩaa. Alright. Kũu kĩla nelo nene Akamba tũkwatanei. Kĩvĩla twose nĩ kenda ũsumbĩ nĩw'o wĩ kĩndũ. Kalonzo ũsu kĩvĩla Ũkamba kũsove kwa kũtekoti na kwĩwaa kũiĩ malelũ, kũiĩ kyaũ, kũiĩ maendeeo. Ala manengetwe ivĩla sya ũsumbĩ vau mokĩte ũtethya Ũkamba, makĩta kwananga Ũkamba na mũtw'ĩke mũkatindaa mũinengwa mbesa, mũiya mwĩ inyw'oka, na ala angĩ mayĩkala mate kĩndũ. Ĩĩ. Ou kau ti kaseo, Akamba kwatanei. Asante. Mũvĩla mwĩ ngũmbwa na ũmanye kana Kalonzo watw'ĩkie mũsumbĩ, Ruto nde wĩanĩ. Aya. Kethwa nĩatw'ĩka. One term, ona kwa inyuĩ tũtwaĩtye lelũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou tũkwatanei na ngewa ya Moses, ĩvundĩsye kũneena na Akamba nesa wĩthĩe. Okay. Kũvũa Kalonzo, asante. Thank you, kethwa nĩatw'ĩka. Karibu sana. Aya. Ũsu asya we nĩ one term. Vaa nĩ one term, two term. Ũngĩ nũũ? Twĩwe nake nĩ wa ngalĩko yĩva? Hello, Mũtongoi. Hello. Yes. Ĩĩ, watinda ata? Nesa. Nĩneena naũ na umĩte va? Wĩneena na Mũtũa, numĩte Masakũ. Ĩĩ, Mũtũa. Ĩĩ. Kalonzo ndekie nesa, eetĩkĩla kĩvĩla kĩu. Ĩĩ. Na tũikwĩw'a mũyo, ĩĩ, nũndũ wa kwĩtĩkĩla kĩvĩla kĩu. Lakini nthĩnĩ wa Raila na Ruto, agreement yoo maĩ mamine 2026, 2027, mambĩĩsye ũndũ weũ. Ti ũseo wĩthĩe nĩwamina o ĩvinda yĩĩ e o nthĩnĩ wa agreement o ĩsu. Ĩĩ. Na ĩndĩ Kalonzo ĩthĩa nĩwetha aendee na ĩthe nthĩnĩ ayĩkũnĩa maleve. Nũndũ e silikalĩnĩ nĩw'o ũkwĩtha ayĩw'ĩka mũno. Ĩĩ, kũlikwe e ũpinzaninĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kwondũ ũu nĩwĩkie nesa eetĩkĩla kĩvĩla kyu. Okay. Ĩĩ, asante. Asante sana, Mũtũa. Ĩĩ. Aya. Twende twose simu ĩngĩ, Kelvin. Ũkanenge ingĩ ilĩ itatũ nĩ sawa sawa. Syũkĩte nesa simũ. Mũkũnĩte nesa. Hello, Mũtongoi. Aya, nĩ ka credit katona itha kanyiva, tivo? Salio. Hello, Mũtongoi. Hello, Erastus, mwatũke wata? Twatinda nesa, wĩtawa ata? Nĩtawa Mawĩa kuma Kyuso. Kuma Kyuso? Ĩĩ, nĩtawa Sya Kilonzo ĩ. Ĩĩ. Tũmwĩe ekane na kĩvũthya kĩu kĩũvũthya Kalonzo no mũtongoi witũ. Ĩĩ. Na Ruto twasya no one term. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu Kyuso mwĩasya nĩ one term? Nĩ one term. Ona andũ make nĩmetĩkĩlie no ũndũ maĩsa kwasya nĩ one term. Wĩ Kyuso va? Wĩ Kyuso va? Kyuso ka Mũsilio. Okay. Ah, sawa. Ketha nĩ ngalĩko isu mũno. Okay. Kũu mwĩthukĩĩsya Mũtongoi. Mũtongoi FM. Asante sana. Aya. Aya, Mũtongoi FM 103.3 wĩ ngalĩkonĩ sya Kitui na mawĩthyũlũlũko. Ndikana ĩkũmbĩ ya siasa ĩ katĩkatĩ wa Mũtongoi TV, yĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kũu, etha wĩ mwĩthukĩĩsya wĩ ngalĩko sya Kitui 103.3, Makueni 100.2 FM. Hello, Mũtongoi. Erastus, mũtwĩ ata? Nesa, we watinda ata na ũtwĩ ata? Twĩ nesa na natinda nesa ĩ. Na watũkĩwa nesa? Ĩĩ, nĩ Tito Mũmina Lũkene Valinĩ. Ĩĩ, Tito wa Lũkene, karibu sana. Ĩ, na no ngwenda wĩse ũtwĩtĩa MCA wa wodi wa Mũtwani, Dominic Maitha. Oh, Maitha? Ĩĩ, ndiw'o ngasya ĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũyũ Ũlũ ndeũkwatanasya Kalonzo nĩ kana alike silikalĩnĩ. Ĩĩ. Nũndũ ona wamwĩthukĩĩsya e vaya Bungoma. Ĩĩ. Ũka no tĩkyaĩlo kya TV. Ĩĩ. Embakũlya nĩmweewie. Ĩĩ. Mwendoni Kaiko ĩngĩ. Nyie namwona TV-inĩ oyu. Na nĩw'o ngwasya yu, mũndũ wĩ Ruto nĩtamũkũnĩie kura takwa namũkũnĩie. Na ndyĩsa ũmũkũnĩa. Ĩĩ. Mwalilya kĩĩ kyano tũendeesye. Aendeesye naĩ kwĩvasya mũika. Nũndũ nĩwamũleile. Yu ve na thĩna. Ĩĩ. Anengiwe nĩ mũkyanja. Lakini aleetwe na andũ ona eka Kalonzo. Yu ona mũndũ mũnini akaũngamanĩw'a Ruto. Kenda ti Ruto ayũya nũndũ we mũkyanja wĩsĩ ũya. Ruto waĩle ĩnũka ũnaũngamanĩw'a kana. Kwoou asya no one term. Nyie ndiasya one term, lakini nĩ mũlee nũndũ nyie mbee ndimũkũnĩa. Kwoou asya nĩ mũlee. Aleetwe na andũ ona tikewe Kalonzo kana ti woo. Lakini ene nthĩ nĩsĩ ground kũnĩ. Okay. Ruto nĩ mũlee. Asante mũno, Dominic. Wasya umĩte ngalĩko sya Lokena, tiw'o? Ĩĩ, nĩ Lokena Mũthwana, twĩtie Dominic. Sawa. Thank you. Asante. Nenge simũ ĩmwe. Kana onetha wĩ na ilĩ wete. 0792792553. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneenete nao. Ĩĩ, Lester. Ĩĩ, watinda ata na nĩneena nao? Wĩneena Steven kuma ngalĩko sya Roysambu. Thika, karibu sana. Ĩĩ, nĩ kũseo mũno kũithũka. Nĩna request. Ĩĩ. Twĩtĩe Kĩvatũ. Tũtwĩtĩe Kĩvatũ, Kĩvatũ. Ũmaete Kĩvatũ. Oh, Erastus. Ĩĩ, twĩtĩe Erastus Kĩvatũ. Oh, Amboni. Twĩ na makũlyo kwake. Nĩngũmũmantha. Sawa. Asanti. Kethany'a Thika. Aya. Alright, kevũnenge ũngĩ. Tũmine na ũngĩ ũmwe. Na ĩndĩ onany'a andũ ma Thika nĩ aingĩ mũno ĩkũmbĩnĩ. Hello? Hello, Mũtongoi. Hello? Hello. Nĩneena nao. Jackson. Ye? Kuma Kitengela. Jackson kuma Kitengela? Naam. Ongeza sauti kidogo. Kelvin, eka kwĩthukĩĩsya, tiw'o? Iwe wakũna naĩ, iwe nĩwe wakũna naĩ katĩ ya andũ asu onthe. Ndwĩthukĩĩsya, weethukĩĩsya tũiw'anaa. Etha wĩ na ũngĩ nenge ũmwe tũmine. Nĩngwenda kwĩw'a ũngĩ ũmwe peke yake. Hello? Hello. Nĩneena nao. Nĩ Dismas Mũsendi kuma nĩva Umoja. Kuma va? Umoja, Umoja. Umoja, Nairobi? Yes, Umoja Nairobi, yeah. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ, na ũyongela wasya kidogo. Ĩĩ, ĩkũmbĩnĩ ĩĩ ya siasa ĩĩ. Ĩĩ. Yĩmbĩkaa mũyo mũno, ndĩsokoma na yĩthukĩĩsye. Ĩĩ, kwĩ kũndũ kũikomawa, asante. Na nĩtwakĩte mũno nthĩnĩ wa kĩsiasa. Asante. Na kĩla kya vata nĩ, Ĩĩ. wĩsĩ ve andũ meũtharau United Opposition. Na mũtumĩa ũsu wĩ vau Machoinĩ Kĩlonzo nĩnĩmwĩw'ĩte o matukũ, ndyĩsĩ UDA manengete kyaũ. Nũndũ meya kĩla meũlea. Ĩĩ, na maikũvũthya Kalonzo mũno, nĩsenge mũno, ndiĩsĩ nini kabila sya Kamba tũivũthya mũtongoi witũ. Na no tũsyaĩĩsye vandũ tũmũkwatĩlĩĩle, tũitomũkũna na mbele. Ĩĩ. Twaĩle kwĩthwa na yĩsilya ta yĩna na twĩyaka, nũndũ Ruto vaa kwake vai mũndũ mũvũaa. Ya, kwoou ithyĩ ta Akamba, nĩtwaĩlĩte twĩ ngwatanĩo na twĩ mũamba. Ĩĩ. Na nĩngwenda kwĩmĩsya mũndũ wĩ Kĩlonzo nũndũ nĩmwĩw'ĩte o matuo kadhaa. Nĩ mũtongoi mũseo, yes. Lakini ekothala mũtongoi witũ ũla nĩ Kalonzo. Ĩĩ. No tũsyaĩĩsye na no ũtũtwaa Kanaani vala twatiiwe nĩ Laila. Ĩĩ. Yes. Asante. Na kĩla kĩngĩ nĩ kana mũndũ ũkwĩtwa Ruto ethĩlwe e mũndũ mũkengani mũthũku mũno vyũ. Mũkengani. Yu ambĩĩe ũnengana mbesa ila ũkomboete kũya World Bank, ndambĩĩa kwasya yu, nyota yu nĩũkwenda ũkengana syana nasyo yu sya Gen Z. Na tũmwene mũno. Mũmwene mũno. Ila siasa syĩkwambĩĩa nengĩ. Ĩĩ. Nĩvo ũkũmanya kana e weka. Ĩĩ. Ĩĩ, now'o mwanzo wa ngoma Waswahili majaa ni lele. Sasa hii ni lele tu. Thank you. Ĩĩ, na atongoi ũsu, mũtongoi ũsu ũngĩ wa vaa Athi River Kitengela. Eke vitii mũno na mĩkwatanĩlya mũndũ wĩ Kalonzo na atongoi ala angĩ. Aya. Na mũtongoi ũsu ũngĩ vu katĩkatĩ nĩneew'aa ena mawoni me maseo mũno. Etwa Felix. Tũkinyĩle vau tũkinyĩlĩte. Asante. Na twĩkwatĩlĩĩla mũvĩsĩ witũ. Mũvĩsĩ, ĩĩ. Ĩĩ, vai ũndũ ũngĩ, nũndũ no nginya ithyĩ ta Mũkamba tũkaneena na wasya ũmwe nĩ kenda wĩthĩe nĩtwakĩlany'a ngalĩ ĩngĩ. Ĩĩ. Twamũvua. Alright, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno andũ ma simũ. Maũndũ me sawa yu, 100% no ta twosa simũ. Ketha yaku yĩ nalika, kana masaa nĩ ma ũvĩngĩĩsa, nũndũ nasya twĩ saa 6 na ndatĩka 6. Nĩ, but that is fair enough. Twasoma message na twosa simũ vandũ va ndatĩka vakuvĩ 40 sya mwene nthĩ, 40 sya mwene nthĩ, atongoi methukĩĩsye. Asu ti mwene nthĩ, ala matũsyaĩĩsye, ala matwĩthukĩĩsye, nũndũ kĩĩ no kĩlungu kyoka kya siasa kĩla kĩthaa TV-nĩ na redionĩ. Ũkesa ĩthĩa twavikĩa andũ aingĩ ũndũ vatonyeka, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa kĩla mwene nthĩ nĩwaumya mawoni make. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM na mĩtandaonĩ, Facebook, YouTube, maũndũ me sawa sawa. Wĩsa ĩthĩa kĩla mũndũ nĩwĩthukĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa na akasyaĩĩsya. Kĩlonzo nĩweew'a na no wakimwa ivenda mbingĩ na no wakũlw'a makũlyo kauta. Mwanya nĩ waku. Asante. Kĩndũ kya mbee kana namba ũtũngĩa asyaĩĩsya na ethukĩĩsya mũvea nũndũ wa mawoni moo. Na nĩneew'a mũyo nũndũ kwĩ Akamba wĩthukĩĩsye ũkethĩa nĩmekũelewa nũndũ ndunia ĩendete. Na ve o angĩ ũkwĩthĩa bado ndanaelewa, lakini yu tũina thĩna namo, no ti ũmavundĩsye o mbola. Yu kĩla tũkwasya Erastus ĩ, nenda ũsũngĩa makũlyo onthe kwa jumla. Ve jamaa rafiki wakwa, ninye chairman wa Persons with Disabilities Lower Eastern. Chairman wa Persons with Disability Central etawa James Mwangi. Nĩ jamaa blind takwa. Na by the way, nĩ fan wa ĩkũmbĩ. For your information. Nĩwĩthukĩĩasya vyũ. Lakini yu thĩna wake ethaa e wa opposition, aneeneaa opposition na Ti thĩna wake, nenge ti mawoni make. Taku ndwĩ na mawoni maku. Aya, na ndĩkamũtethya. Yu akavalũka o nayo. Lakini mũthenya ũmwe nĩngũkũlya, Alright. Twĩmwĩte o vaa ĩkũmbĩnĩ, aneene Kĩkũyũ kyake nakwa Kĩkamba kyakwa. Songea. Ĩketha yĩipendeza. Yu eka nambe ũneena, eka nambe ũneenea syĩndũ itatũ syeyumĩlya vau. Kĩndũ kya mbee, nyie ndinavũa Kalonzo ndatĩka ona ĩmwe. Nakita ũelesya Akamba ĩ, kĩla kĩvo oyu. Na nĩneew'a mũyo, ve madam wakũna weew'a nakũlya e Kyuso va. Asya e vandũ vetawa Kamũsilio. Nyie nĩ kĩtheka Kyuso vandũ vetawa Nzalani. Na Nzalani kũi Kamũsilio ti vandũ vaasa. Nĩwĩw'a complain, aĩ Kilonzo aneeneae Kalonzo nesa. Nye, ketha ve mũndũ ũneeneaa Kalonzo nesa vyũ, nĩ nye. Na yu nenda wĩthukĩĩsye ũndũ ngũmũneenea. Nĩkenda ũmanye yu nĩmũneeneaa nesa vyũ. Na ndũkakwata Mũkamba ũngĩ ũneeneaa Kalonzo nesa kwĩ Kilonzo. Ona andũ itiwa maivika. Vai kĩndũ makĩtaa ũsũa makoti. Kĩndũ kya mbee, Kalonzo wa Musyoka enda nesa vyũ. Na nye nĩ Mũkamba ngwĩa, no nende vyũ Mũkamba e State House. Ndi ũndũ nĩendaa State House ũu, ngai ngethĩa Ruto maineena Kĩkale. Nĩlike ũu nĩthĩe nĩ Mũkamba angũlye Kilonzo wakya. Na kwanza yu ayĩthĩa nĩ Kalonzo ũla wamanyie nĩ kana ka myaka 4. Angũlya Kilonzo wakya, ũtwĩe ata? Kuma wĩ myaka 4 nginya yu nĩngwona nũnenevie. Nĩmwĩe yĩĩ, nenge CS ambĩe osa. Yu ũsu w'o mũyo wakwa. Lakini Kalonzo, vau tũyĩsamba kũvavika tũtekĩte masavu, na masavu mailyĩ ũũ, Erastus. Vandũ vala Ruto ũleetwe vyũ nĩ kũndũ kwĩlĩ. Yu ngũtavĩtye ũw'o yu, facts, kũndũ kwĩlĩ. Kana va? Ũkamba na Central. Kũndũ kũ kwelĩ kwĩ kw'oka. Rift Valley, oyu tũũneena yinĩte Ruto. Na ndindaa ngwĩte kĩndũ kĩmwe, ekana na story wĩw'aa ĩ sijui sya Gen Z, sijui nini. Vai Gen Z ya Ũkamba ĩkaasya ndĩnenga Kalonzo kula, ndĩvo. Ndũkaeteele kyu. Vai Gen Z ya Central ĩkaũkĩla yasye nĩndo leader woo ti Gachagua, ndũkaeteele kyu. Vai Gen Z ya Rift Valley ĩkaũkĩla yasye ndĩnenga Ruto kula, kĩu ndũka expect. As we speak, malembeta ala Ruto ũkwete u na moko make. Nĩmo, oyasya nĩmo maingĩ. Na ala angĩ onthe except Ũkamba na Central. Ve mũndũ ũkũkũlilye syo milioni 3 sikauma. Tivo yu nũkĩte. Tivo yu nũkĩte. Wasisya Ũkamba wĩna kula siana. Ũkamba nĩ kaunti itatũ. Masakũ, Makueni na Kitui. But kwĩ Akamba ala angĩ mekalaa kaunti ila ingĩ ta Ilovi, Mombasa, Kwale, Kilifi, Taita Taveta. Kũla kũndũ. Yu Erastus, vu nĩvo Akamba tũvalũkĩlaa ĩsavu. Tũvalũkaa nũndũ wa kĩĩ? Akamba asu mekalaa Ilovi. Mawathe we kũu nĩwe wawaiva Ilovi. Asu angĩ onthe mainengae Kalonzo kula. Wĩthukĩĩsye. Ruto ethwa matala. Na yu mũndũ ũteũne Kalonzo wĩmũtalĩla Kalonzo wake. Kalonzo ongamie 207. Andũ ma tũeleane nesa. Ongamie 207. Ndaũngama ĩngĩ president. Vai Mũkamba ũtesĩ Wiper nĩ kyama kya Kalonzo. Twambĩĩe vu. Na vai Mũkamba ũkũũngama ũu one Kalonzo nĩwaũngamya MP vaa wa Wiper, vandũ ta Umoja. Umoja kusĩa Akamba ki. Vaũngamie mũndũ wa Wiper, na mũndũ wa ODM, na mũndũ wa DCP. No yona Mũkamba okĩla akakũnĩa ũsu wa DCP atie Wiper. Na ũimbĩa yu Mũkamba ũsu yu tũmũtalĩle Kalonzo. Twĩtha tũinenga Kalonzo false hopes. Ũyasya kana Akamba nĩmo thĩna, enene, ũyasya. Ti mo thĩna. Na nĩkĩ, kĩla kĩtumaa matanenga Kalonzo kula nĩkyo ngwenda ũkũtavya. Nũndũ yu andũ yu mayĩũtavya kyo andw'ĩki. Nĩwĩsĩ yu ndw'ĩki ndaneena negative nũndũ ticket nũkũvatwa. Lakini nyie yu nĩũtavya nũndũ ndi kĩndũ ngwenda vo, nĩenda tũtethye Mũkamba witũ. Kĩndũ kya mbee, ĩkosa yĩla ĩnene vyũ yĩkĩkaa nĩ that Kalonzo eaa Akamba ĩ, nĩenda kula ndw'ĩke mũsumbĩ, full stop. Wĩthukĩĩsya, tũ rewind vanini 2022, wĩthukĩĩsya Gachagua athi Central eaa Ekũyũ ata? Nĩenda ũtw'ĩka deputy president nĩ kenda aĩmi ma yĩia nĩke kĩna, aĩmi ma kaawa nĩke kĩna, aĩmi ma kĩna nĩke kĩna. Ruto nake kwoo eĩte andũ a consolidate kula isu syonthe. Ĩkĩka Kalonzo eaa Akamba ĩ, nĩenda ũtw'ĩka mũsumbĩ, aĩmi ma ndengũ nĩke kĩna, aĩmi ma ũkĩ wa nzũkĩ nĩke kĩna. Yaani, syĩndũ ila syonthe syumaa Ũkamba, atavya Akamba. Nĩsĩ, andũ ala me Ilovi, andũ ala me Ilovi kwa ngelekany'o, Erastus, mathũkũmaa matũmĩte mbesa mũsyĩ. Aya. Ta yu Ũkamba kwĩna nzaa. Nĩnĩsĩ ũngalatĩte numĩle nũndũ ĩke ũlalaka. Lakini ethukĩĩsye, kalalakĩte ũu nĩw'o singano wa ũvosya. Kalalakĩte ũu. Yu, Akamba ala me Ilovi mathũkũmaa matũmĩte mbesa mũsyĩ. Na ta yu kwĩna nzaa mbingĩ mũno Ũkamba yũkĩte, nũndũ kũyĩthĩte kwĩ mbua nesa. Nĩwonie maembe, nĩwonie spika nĩwakĩa kũka, nĩendaa ũmũkũlya maembe ma Makueni, lakini yu tũeke nũndũ ndevo. Yu Akamba asu me Ilovi, ũkamina kũmaelesya ndengũ ila maĩmaa mũsyĩ, ũndũ yĩtw'ĩka cash crop. Mũkamba ũsu one, yu nĩ mbesa ila ngũthũkũma nĩ sya maendeeo, nambeeka ũtũma mũsyĩ, wĩthĩe ũĩmi ũla ngwĩka mũsyĩ, nĩngũkwata mbesa, kwoou andũ mũsyĩ nĩanĩe. Kalonzo ĩtha consolidate kula isu syonthe. Bas. Lakini nĩ strategy wa mũnenga. Vate kyu, ndikwĩaa nyie na strategist nthĩnĩ wa Wiper, na ndyaũtavisye kĩla kyatumie numa Wiper. Nũndũ yu mawoni ta wa mailĩla wĩawa nĩtĩũsisya kyu, nĩtĩũsisya kyu, na kĩikaasiw'a. Yu ndũke nĩmine ũsũngĩo kũlyo ya mwiso. Mbingĩ mũno. Ĩmwe. Nĩyo ũngũlasya. Yu kĩndũ kĩla ngwenda ũtavya Akamba nĩ kĩĩ. Akamba, tafadhali, nĩmũmbĩthukĩĩsye nesa vyũ, nũndũ nenda ũneena nĩminĩe nĩkinye nthĩ. Kĩla twendaa nĩ ũsumbĩ, o nakwa nyie Kĩlonzo nĩnĩwendaa ũke Mũkambanĩ. Nzĩa ĩla nzeo ya ũkwata ũsumbĩ nĩ kwamba ũsisya ĩ, o Ũkamba ve mũndũ wambie ũmanya kana ĩ nzĩa ya kũi nginya vala ve ũsumbĩ ĩendawa ata. Tũkambaasya ĩ, twambe ĩkana na ũla ũkwĩtya na ũla ũteĩtya. Twambe ũsisya kana ve mũndũ wambie ũvĩtũu amba ũmanya nginya ũsumbĩnĩ vosawa ata. Tũkasisya, tũka evaluate, tũkethĩa yes. Mũkenya wa mbee kuma Kenya yoosa wĩyathi kũform kyama ataumĩte Central Kenya, na ĩ kyama kĩkai kĩkosa ũsumbĩ nĩ Mũkamba wĩtawa Johnson Nduya wa Mũthama. Na e va katĩ wa kyama kĩu? Ĩ kyama asyaũvya kyosa ũsumbĩ. Johnson Nduya. Nĩkyo Mũkamba watethekie akyo. Nũndũ nĩwasya. Ũsu nĩvo valikaa thĩna wa Akamba. Ti ĩkũlyo nengĩ. Ĩĩ, nengĩ yu tiw'o ngwenda wa Akamba kana waku, thĩna wa Akamba. Yu, ĩla Moses wakwie Mbivilianĩ na Caleb na Joshua mathi kwona Kanaani, mamba ũvona, meethĩa ti vaa. Nũndũ mathyũũkĩte myaka 40 wilderness-inĩ, mateũvika Kanaani vandũ maaĩle ũthi na mĩthenya 15. Aũme masemba makasisya, yo nzĩa ĩno nĩ yĩva? Na mathi meethĩa Kanaani ti kũu, kwĩ ũkĩ wa nzũkĩ na kwĩ yĩia. Na masyoka moka mea Aisilaeli, nĩtwoona nzĩa, na nĩtwavamanya, na nĩtwamanya ũndũ tĩũthi. Aisilaeli mayamakũlya ĩ, na mweethĩa yĩia kũu na ũkĩ wa nzũkĩ, mwaema ũmantha mĩtũngi mũkamba ũtwĩkĩĩe yĩia, mũkasyoka ĩngĩ mũkoka tũtooma, mũkekĩa ũkĩ wa nzũkĩ, mũtũetee tũnyenye twĩw'e kana wĩ mũyo, nĩ kenda tũthi. Masisye ĩ, kethwa nĩmwavona, mũyamanya nzĩa, naitũ tũthyũũkie vaa myaka 40 na tũineka ata, na tũinavavika, na nĩmwatũasũa ve ũkĩ wa nzũkĩ. Tũthi. Yu, kĩla kyaĩle kwĩkĩka, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka aĩle ũthi vala ve Mheshimiwa Nduya. Nĩthukĩĩsye Erastus. Kwatĩla. Akamwĩa ĩ. Kwatĩla ũyu. Akamwĩa ĩ. Mheshimiwa Nduya, we nũte nĩwafomie kyama na watembea, nĩva tũongamie akyo, waĩ komitiinĩ wona kĩla kĩkawa kyonthe nginya kĩvĩla kĩkwatĩkane. Nũkĩsĩ nũndũ waĩ vo, waĩ katĩkatĩ nginya kyooswa. Kwoou nyie yu ndikyenda ĩ, nĩenda ũmbonelelye nũndũ nyie ndyaathi nginya ngakyosa, na we nũendete nginya na ĩtekĩaa wĩnyivyo mũnene. Enyivye vyũ. Ndatĩka syaku syathela. Etĩkĩle, etĩkĩle kũkwatwa kw'oko, aumĩle nĩ kenda Mũkamba atetheke. Lakini eva aleu, twĩtw'o wilderness-inĩ myaka 40, tũyĩtasya ũla ũkĩ wa nzũkĩ, tũnyenye, na tũyasya syĩla ndwĩtũetea tũithika nani. Aya, Felix. Nĩwĩwie nĩ nthĩ ũndũ maneena Kilonzo nĩwĩsĩ atũmĩa mũvea nyingĩ mũno kwa ethukĩĩsya ma radio na vamwe na Mũtongoi TV ala meloelete. Makũlyo menyu nĩ maseo na comments syenyu nĩsyĩkwonany'a kana ndisyokeleela ndoto sya Ruto wawetie 2022 ai campaign, wajinga waliisha Kenya. Ndeto syenyu nĩsya prove kana kweli wajinga waliisha Kenya. Twĩ vaa nĩkwĩthĩwa amwe maitũ nĩ agents. Amwe maitũ nĩ agents sya hope kana kwĩ ũnĩ mũseo ũkĩte. Na angĩ nĩ agents sya kwony'a andũ kana kũu tĩvikie, toonie tĩvyaa tũtoli. Kũu toonie mũtwĩa tũthi, toonie tũvyaa tũtoli. Kũu nĩkw'o tĩendete. Na mwene nthĩ nĩwaĩlĩte nĩ kũtũlĩa. Na kĩla saa syonthe wekala redionĩ na TV-nĩ, aĩtha e very careful. Na nĩtũngĩa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM mũvea nĩkwĩthĩwa nĩmũetae andũ kĩvathũkany'o. Ũkethĩa ũũ aitata kũete kĩvindu, ũũ nĩwaete kyeni. Ũũ aiete ũvũngũ, ũũ nĩwaete ũw'o. Nĩkwĩthĩwa ti support ya syama nũndũ wa ideologies. Ti support syama nĩkwĩthĩwa nĩnĩeteawe 200, nĩnĩeteawe 300, nĩnĩeteawe 500. Kana mbosi wakwa nĩumie vu noendie vana, ndithamĩĩa kyama, nditia, ndinatia nĩ kwondũ wa principles syakwa. Natia nĩ kwondũ vau nĩvo nĩthĩasya syana syakwa, na woolwe kana ve syana millions sya Kenyans itanaĩ sukulu. Na ũyĩendeea na kwasya nĩ aseo, nĩ aseo. Woolwa kana bado Kenya ĩno tĩkũneenea yĩ na makoani maingĩ vyũ ala tĩũkũlya ĩ makathela ata. Tĩeke kwĩwa nĩ kyama kya mbee kyaseũvisye silikalĩ, na vai kyama kyaseũvya silikalĩ, na silikalĩ ĩkaema ũsomethya syana syayo ta kyama kĩu tĩũtavĩw'a vaa ũmũnthĩ. Vai kyama kyaseũvya silikalĩ, na silikalĩ ĩkaema kũiita andũ mayo tondũ tĩũtavĩw'a vaa ũmũnthĩ. Mwene nthĩ, ũtw'ĩnĩ waku, nĩtavasya andũ ĩ, thayũ na kĩkw'ũ kĩ kĩlĩkonĩ kwaku. Ũsakũe nesa, ũsakũe kĩkw'ũ. Ũsakũe naĩ, Ũsakũe nesa, ũsakũe thayũ. Ũsakũe naĩ, ũsakũe kĩkw'ũ. Kwoou nĩtĩyũmĩĩsye nthĩnĩ wa siasa ila syĩ vo, nĩkwĩthĩwa siasa sinamba kwambĩĩa. Ĩĩ nĩ warm up. Nĩmwona kĩla kyaendeea Busia. Ĩla twĩsa kũka Ũkamba nesa, mekita ũsemba matie nĩkwĩthĩwa mai na kĩndũ matũneeneea. Kũtũneeneea nĩ kwasya amuna agenda, amuna akili. Akili ĩla twĩ nayo nĩ very sober. Nyie nũnoonie mwaka mũthelu, mwei wa 10, Bob Njagi na Nicholas Oyoo maikwatĩwa Uganda. Tĩĩka strategy sya presidential campaign, ona vaa Kenya nĩtĩkwĩka. Tĩinamba kwambĩĩa. Na tambĩla kũtĩ kũsyambĩĩa, tĩikũna tĩsĩ tĩsindana na ing'ei, tĩsindana na oani, tĩsindana na andũ manaemiwe nĩ ũsomethya syana, tĩsindana na andũ manaemiwe nĩ ũiiti na mavalũkya masivitalĩ. Kwoou Akamba maitũ na Akenya onthe ala mekũkwatya lugha ĩla tĩkũneena, kana Kenya nĩkwona ũkombozi o myei nthĩnĩ wa 15 months to come. Yeah. Asante, Ndwiki. Yeah, nũseo Erastus. Kĩndũ kya mbee nĩendaa kũtũngĩa mũkũni wa kula kana mũkũni wa simũ nesa, nũndũ wakũna simũ vaya nesa, na aweta kĩla kĩndũ as it is. Na ningĩ nĩasya, ta nĩ mũtongoi, kana ta atongoi kĩla kĩvo, twaĩle kwĩthukĩĩsya ene nthĩ ũndũ mekwasya. Nĩasya mathĩna aa tũkonana twĩ namo maingĩ nthĩnĩ wa ũtongoinĩ. Ĩvinda ya tene mũtongoi endaa kĩla ũkwenda ene nthĩ makamũatĩĩe. Lakini twachenjeie. Yu ithyĩ twĩthukĩĩsya mwene nthĩ kĩla ũkwenda, nĩ kana tũkeelaini nakyo, nĩ kana tũkavikĩthya na approval ya mwene nthĩ. Nĩkyo ũkwona ĩla Kalonzo, Gen Z, maandamanaa na meeka ata, Kalonzo aũngamie na Jubilee asya syana ii syĩthukĩĩw'e. Ĩla kwĩ na mathĩna ma ũmwe wa Kenya, Kalonzo asya twĩthukĩĩsye ene nthĩ me na RKG, na tũimethukĩĩsya, na tũimatatũlya mathĩna moo kũlingana na kwenda kwoo, nũndũ ene nthĩ nĩmo mendaa me boss when it comes to elective spots. Lakini yu vaa Kenya nĩtũkwona different tofauti. Tũkwona atongoi aingĩ different mũno. Mũtongoi endaa idea syake ithooe kwa vinya. Na ũla ũteũthooa idea syake, ona ethĩwa sikwendania na ndiwa wa Kenya, ayĩtwa nĩ mũjinga, ayĩtwa sijui wewe una akili, ũyĩtwa ina nini. So we have to think na to change our mind, na mũndũ onthe mũsakũe aithũkũma. Bado Kilonzo ĩvinda ya ũthũkũma yĩovo, Bwana Erastus, eh? Ve na ĩvinda ya ũthũkũma. So ve mũsakũe nĩ mwene nthĩ wĩna ĩvinda ya ũthũkũma. O siasa ivyũvĩte ũthũkũma o deliver. Nĩta kwa vaa Mũlolongo ve makũlyo kadha wa kadha nakũlw'a. Ve andũ nĩw'a makũlya, "Ĩ, wĩkĩte ata?" Mwendeesye kyaũ? Na wendeesye kyaũ Mũlolongo, nĩasya ve makũlyo vakuvĩ, ve makũlyo mũno mũno vaa phase 3. Na nĩsĩ phase 3 ve na thĩna wa lelũ ũsu wa Ngosi Kwe. Ũla tũtũngĩa secretary ya county mũvea nũndũ wa kwĩkĩa nusu. But nusu ĩsu ĩtialĩte nĩ very sensitive. Na ene nthĩ meũteta mũno. Nĩkyo noteta na manenga mwanya. Mentha manena maũndũ maingĩ mũno, lakini twĩneenea maũndũ ma Kenya, twĩneenea maũndũ ma Mũlolongo Syokimau. So nenda kũassure ethukĩĩsya makwa na asyaĩĩsya makwa ala me Mũlolongo kana wĩa ũla mwanengie nĩ kũmũtetea. Na nĩ kũmũtetea maendeeo moke. As we talk now, Mũlolongo tũũnyw'a fresh water under my leadership. As we talk now, lelũ ũsu wa Ngosi kũthĩnasya andũ nĩmwĩkĩe lami nusu under my leadership. As we talk now, we have a social hall. Na syĩndũ mbingĩ ila ikũnĩkĩte Mũlolongo. Na mbato nũndũ ndinamine wakwa, nĩngũsukuma ikavikĩe kũthela. Kĩla kĩngĩ ngwenda kwasya, kya mũsyaĩĩsya wangu nĩa. Ve ũngĩ wangũlya sijui nĩ support MP kana nĩ support governor. Nĩneew'a ĩkũlyo yoko ũsu. Na nũndũ ũsu nĩ MP waku. Yes, yes. So, simple, ĩkũlyo nĩyĩsũngĩte. MP wakwa nĩ Patrick Makau, commissioner, ũla nĩ mũsupport 100%, adeliver kĩla wĩnakyo kwa andũ ma Mũlolongo. Ngavana waka nĩ Excellency Madam Wavinya, ũla nĩ mũsupport 100%, nĩ kana kĩla wĩnakyo kwa andũ ma Mũlolongo akavikie kũsupport andũ ma Mũlolongo. In other words, nĩasya, I am not in a political mood. Nĩna mood ya kwona kana andũ ma Mũlolongo nĩmatetheka, na mathĩna ala me navu Mũlolongo nĩmavikia kũthela, ĩndĩ twavika 2027. Ĩndĩ twavikia vau ĩndĩ yu, twĩ kĩtaanĩ tũkakũlany'a makũlyo moko asu. Alright. Na ĩndĩ atongoi nenda tũminĩe vau, masaa nĩmathi mũno, almost saa 6:30. Kwoou Kilonzo, a minute, ndeto sya mũthya ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Thank you, Erastus. Nĩneew'a mũyo kĩndũ kya mbee nĩ kũka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Nĩenda ũminũkĩlĩlya na kwasyo, ũtongoi umaa kwa Ngai. Lakini pia nake Ngai nũtũnengete akili twĩsilye. Tweeka masavu naĩ, tũikaalaumu Ngai. Tweeka masavu nesa, tũkekala tũisherekea. Kwĩtha wĩ nthĩnĩ wa silikalĩ kana ũte nthĩnĩ wa silikalĩ, wĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, waneena, wasya nĩona tũthi ũna, wĩawa nũĩte. Wĩ opposition, nĩtwendaa vu, nĩtũtiaa ĩvu mũsyĩ, ũkathi vala ve opposition, lakini wathi kũla kwĩ silikalĩ nĩ taw'o ũkuaa ĩvu ya ũya, ũkathi kw'o. Na nengĩ, isu no ndeto sya mũndũ waie kĩndũ kya ũneena. Kĩndũ kĩla important vyũ kwa Akamba, ngwenda ũneena na ndikĩthĩla vyũ. Ũkamba witũ, oyu vala tũvikĩte, nĩtũnoete vyũ kwĩkala nza wa silikalĩ, kwĩkala nthĩnĩ wa opposition. Na tũkekala nthĩ ũu tũkesilya, tũkokĩlya mũtwe mũthenya ũmwe ũu tũkamanya kyo kĩĩ tũkwetye kĩtũ guarantee ĩngĩ myaka ĩngĩ 5 kwĩkala nthĩ nza wa silikalĩ, twaĩle ekanaa kĩndũ kyu vyũ. Okay. Na tũkathi kĩla kĩũtũ guarantee kwĩkala silikalĩnĩ. Thank you. Na ĩkũlyo no yĩmwe tu. O kũkwatana na Gachagua ĩ, na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ nesa ki. Kalonzo no wenda ambĩte discussion ĩngĩ, nĩ ũnetawa nĩ minute. Tafadhali. Nĩ ĩkũlyo tu ngũframe. Kĩla mũndũ nĩwĩsĩ nesa ki kana kula sya Kenya ikũnawa kũlingana na mũtongoi wa kĩla ĩlembeta vala ũĩ. Vai mũndũ ũkoka Ũkamba aũngame aasye, "Mũikanenge Kalonzo, nengai mũndũ wa kyama kya Rigiji," na Akamba mamwĩthukĩĩsye. Ona aketha na idea nzeo ata, ona aketha na philosophy nzeo ata, vai mũndũ ũka na philosophy nzeo, ona iketha kĩw'ũ syĩ nzeo kwĩ sya Kalonzo, nda convince Mheshimiwa Ndw'ĩki aekane na Kalonzo amũatĩĩe aĩ nũndũ ena philosophy. Ndũmine yu, ndũmine, ndũmine. Kwoou, nĩtwaĩle ũmanya philosophy nzeo, stories nzeo, isu syonthe ii guarantee kana mũndũ nũkũtw'ĩka mũsumbĩ. Kĩla kĩ guarantee mũndũ nũkũtw'ĩka mũsumbĩ nĩ andũ ala ũkwĩyĩa laini namo, na mena kula siana ĩtina woo. Aya. Ketha no sia mũsumbĩ, nĩsikwĩana. Ketha iyĩana, meki monthe. Aya. Ũsu nĩ Moses Kalonzo, kuma ngalĩkonĩ ĩsu ya UDA na Kenya Kwanza. Aya, nĩwamwĩw'a. Na ĩndĩ Felix? Yeah. Mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV na FM, yĩ ĩvuso ĩseo taneenany'a kuhusu Azimio, Gachagua awetwa, Raila awetwa, Uhuru awetwa, asu onthe nĩ key players sya siasa sya Kenya, kuma amwe maitũ mate asyae. Nĩ ĩvinda yĩvikie yu tĩthĩwe twĩ more involved na siasa, nĩkyo nĩ ũkwĩw'a ngĩneena ndyasya Azimio nĩkie nesa, na bado nĩtĩkwenda kwona mwana wa mũika vau Azimio. Ĩĩ. Kya kelĩ ndyasya kana Kalonzo vala ũvikie yu nĩ mũtego ũendee na kwĩkĩwa. Na ve kĩndũ kyeetiwe NADCO report, na appointĩtwe nĩ Raila akethe e co-chair ena Ichung'wah nthĩnĩ wa NADCO report ĩsu. Ndineena woni wa amũika ala angĩ, nĩmũkũlya resign kuma NADCO reporting. Nĩkwĩthĩwa maũndũ ala NADCO report ĩkwendekethya kwa oyu mai na maana. Okay. Meĩthĩwa makĩbenefit andũ angĩ. Na tĩi concentrate na journey ya 2027. Alright. Na teeka kĩu kĩkethĩwa kĩ kĩndũ kya mbee kya kwendeesya mũno kwa amũika ala manetĩkisye nthakame ĩla moonie NADCO report ĩkĩandĩkwa, amwe moo me akw'ũ, angĩ moo me iwete, na angĩ moo nginya ũmũnthĩ me na makoani kotinĩ mailĩĩlĩtwe terrorism. Kwoou ũmũnthĩ ũũ taneenany'a mũika w'onthe, ala me UDA, ala me vaa, nĩtendanĩte, tĩinoka vaa kũvũana. Kilonzo ũũ nĩ mũnyanyae witũ, na Kilonzo ũũ nĩwe tĩendeea na kũmũea yu. Nĩtethĩa nĩtaĩlĩtwe nĩ kũmũtaa na kũmũtavya vala mbaĩ ĩkwenda kĩla mũndũ akinyĩlĩte. Okay, thank you so much, Felix Wambua, coordinator kana mũkwatanĩthya wa Free Kenya Movement. Free Kenya Movement. Yes. Asante. Kethya kina Bob Njagi na Nicholas Oyo. Nĩnĩmatavisye tĩũkĩte kũĩ matũmĩe ngethi tĩ ngalĩko sya Makueni, tĩkolany'a saii milioni 1, nũndũ nĩtĩkũ expect, ethĩwa Ruto nũkũthi kũ accommodate ODM, nĩmekũvĩtũkĩthya NADCO yũke as a referendum. Nĩkyo ngwenda Kalonzo aume NADCOnĩ. Referendum ya Ruto na ODM ya kũseũvya myanya ndakethe vo. Naitũ tĩkolany'a saii milioni 1, Nĩ kana maete NADCO ĩsu, tĩĩe wananchi, naitũ kĩĩ nĩkyo tĩkwenda, nũndũ tĩĩthĩwa twĩ na mwanya wa kwĩta ĩla yĩtawa popular initiative, mũswada ũetetwe nĩ ene nthĩ, nĩ kana ũkaseũvye kyaũ? A referendum. Okay. Tikethĩwe twĩ na contest between referendum ya Ruto na NADCO na referendum ya Gen Z na wanarika na wananchi. Aya, Rick, tũmine. Asante, Felix. Nũseo mbee nĩ mũvea nũndũ wa kũnthokya kũũ. Ĩndĩ kĩla kĩndiasya, nĩ mũvea kwa mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũandamana naitũ kũvikĩa vau. Nĩasya nĩneena o maũndũ elĩ atatũ ma kũminũkĩlya. Kĩndũ kya mbee nĩenda kwasya kana, ĩĩ, nĩenda kũtũngĩa mũvea ana msiki ma Kenya matongoew'e nĩ General Kĩruta Kavirũ nĩ kĩla tũnavikie kũkũna. Atembea kuma Kitui kũthi Nairobi kũtwaa valũa nũndũ wa kanza. Nĩasya kanza nĩ disaster, na wĩkwatyo kana mũsumbĩ no ũnasomie valũa ũsu, na nĩtũkwenda tũe na isũngĩa, nũndũ kanza nĩyĩthĩtwe yũaa andũ aingĩ, na ana mũsiki ma Kenya na anarika ma Ũkamba, shukrani nũ kĩla mũnakũnie na kwĩsĩla mũlolongo na twatembea nenyu twathi vo. Kĩla kĩngĩ nĩenda kwasya pole kwa Senator wa Machakos nũndũ wa kwasya mwana wake twĩ ĩmwe ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩĩo. Ngai akwĩke nesa na ayũnenga vinya. Kĩla kĩngĩ nĩenda kwasya kana nĩ ĩvinda ĩvikie Kalonzo akavikie kũsumbĩka. Na nĩasya ĩla ũsumbĩ ũkũka kana ĩla ũkombosi ũkũka, msemo witũ kana wa United Opposition twasya komboa Kenya, wa Wiper. Twasya komboa Kenya. Ĩla ũkombosi ũkũka nĩkwĩthaa na resistance. So ĩla mũkwona resistance from all corners, it's not something which is not new. Na nũndũ ũkombosi nũvikie, ala twĩ for, twĩkase tũtembee na Kalonzo, tũtembee na ala me ngonĩ sya Kenya, 2027 nĩyavika, Kenya ĩkakwate wĩyathi, Kenya ĩkavika kũkwata ũsumbĩ na ũtongoi mpya wa kũkĩa Ngai, wa wĩnyivyo, ũte wa wĩtĩkya wa nthakame, na wa kũjali mwananchi ũla wa kawaida, nũndũ kĩu nĩkyo tũkosete nthĩ ĩno, nthĩ itũ ya Kenya. Okay. Na ĩndĩ ndiminũkĩlĩĩlya, ĩ asyaĩĩsya makwa masyo kĩmwe Mũlolongo ward, we ũla mwanengie, nĩnĩkasĩte. Ũndũ naweta, Mũlolongo yu twĩnywa fresh water, barabara ya phase 3, it's halfway done, na nĩtũendee na ũsukuma ĩngĩ ĩthelee. Na mwe ala mwanengie monthe nĩmekũthũkũma. Na ningĩ kuti kwasya kĩvĩla kyakwa, ũla ũkwenda kĩvĩla kya MCA Mũlolongo nĩmũthokye, oke alike Wiper, tũpambanĩe vau, na mwene nthĩ kĩla ũkamũa ĩndĩ, kĩkeethĩwa ta kĩu. Kwoou twĩkale tũkwatanĩte na twĩamba kũmanya isiasa syĩnamba ũvika officially. Nenda wĩ mũthũkũmi wa ovisi wa kĩsiasa, amba ũtethesya mbosi waku andelive kwa andũ maku. Tumane na kwenda siasa na kwenda ĩtomo ya ũtongoi. Twĩ na jukumu ya kũthũkũma ene nthĩ. Mũndũ onthe mũsakũe na jukumu. Nenda ovisi wa mũndũ mũsakũe, tetheesya ovisi w'onthe ũla mũsakũe ũkavikie kũthũkũma mwene nthĩ. Ĩvinda ya siasa yavika, ithyonthe tũkalika twĩtye kĩvĩla, na ningĩ vau tivo twĩsa, ĩvinda yavika twĩkaya, lakini yu tũmwĩthĩ. Ndiambĩte ũthũkũma andũ ma Mũlolongo, ĩ kana andũ, maũndũ ala nathanie onthe makavikie kwĩanĩa. Nĩtũsyoka mbungeni from tomorrow. Nĩenda kwĩtya wĩto kwa ambunge onthe ma Masakũ, tũkavikie kũkwatana, tũtetheesye silikalĩ yitũ ya Masakũ kũthũkũma mwene nthĩ, na twĩkũna wĩa witũ wa oversight, tũsunge ndeto sya ene nthĩ nesa na kĩla kĩndũ nesa. Thank you. Nũseo. Aya, Daniel Mutinda Ndwiki, MCA wa Syokimau Mũlolongo, nĩ Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Kĩlonzo vai mwanya ũngĩ twamina. Tafadhali. Alfred Masai, 2025, yasya ĩkũmbĩ yĩĩ yĩ mĩsakwa mingĩ, vai mũndũ ũkomaa na nzaa ĩkũmbĩ oye. Kũu Kĩlonzo enda wamba ũthũna mĩsakwa ĩsu nayo, mwanya ũngĩ wakwatĩkana tũkoka tũendee na Felix. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka ĩkũmbĩ yaku ya mbee. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Nĩkwate no akua mĩsakwa. Kwoou tũkuaa mĩsakwa. Ona wĩkĩte ngũa ina mĩvuko mbingĩ. Ũkũthĩa kũ mĩvukonĩ ũkesa ĩthĩa wĩna mĩsakwa kabisa. Kĩlonzo ndena koti nĩ sawa, lakini ena mĩsakwa yake. Moko. Oyakua moko. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea mũno nũndũ watanĩa naitũ kũkua mĩsakwa ĩkũmbĩnĩ. Kuma ĩla twambĩĩa nginya vau twavika mũthya, twĩkĩa koma vau, ngithĩo kidogo tu, koma kidogo, twĩkĩa full stop. Tũkaendeea ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ kwa oyu tiwa nesa. Na ndanolwa nĩthaa na timu nzima ĩla yaĩlalya ĩkũmbĩ ya siasa, director nĩ Kelvin Mwasya. Mũndũ ũyũ mũkũni wa visa vaa studio etawa mũndũ ũyũ Sam Mbenge, na kw'o mĩtandaonĩ, ũla ũĩkĩthasya kana FB na YouTube yĩ sawasawa, etawa Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye ndongoi. Na ĩndĩ graphics, ũsu wa kwĩkĩa namba ya simũ vau, topic, kyaũ, syĩndũ isu wona syandĩkĩtwe vau, etawa Joshua Kitwa. Na ĩndĩ redionĩ, Mũtongoi FM, Meshack Nzeiwa David aĩkĩĩthya kana nĩwakwata ĩkũmbĩ ũndũ vaĩlĩte Mũtongoi FM. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tiwa nesa.